I hono whailonga I e pōseki I o katopa wanoa woa. Wanoa, nei whakawhe I mai ai e ofisa kolo pule whawahe ngā hi whafofonga mei he tūku I kolo. Na e wha mawhola foki he ea ai pōkalama ke ilo I kakai ai whanua, ke omi moha nau ngahi kole tokoni, whatatau ke mātu unga o kole tokoni mei he pōseki. Ei, na e whahoko ha ngahi whataha, ai kau ofisa mei he waa whiriwa ki a ea, Meidek, mo kau ofisa kolo, pule whawahe mo ngahi tūku I kolo, ke whahoko ke ki nau tolo e pōseki, taimi mo e whaunga ki whahu mai ai e nau ngahi kole tokoni, ngahi mātu unga ki hono whiri e ngahi kole tokoni. Tanke vai, pehe ki hono tuwha mo whotuu, ai ngahi tanke vai. Pi, I he lolotonga e teu ke whiri whalealea wanoa wataha na tokolahi a ngahi tohi kole tokoni ke tanke vai na whahuangi ke pule anga, me ngahi whamili, ko lopu kakai whiwhine, mo kau whafofonga whalealea pene whahoko ano le sita, mo toi wakai he Meidek, mo ngahi le koti ne na osi tauhi pe mo hono whapapau I o whilawei, mo ngahi mātu unga nai whotuu ke whili ke whotuu a ngahi tanke vai. Ngahi mātu unga ki hono whiri a ngahi kole tokoni ke tanke vai, ua tolu poine wanima. Na iai ngahi mātu unga ko e ni, o ku whaha atu nai whotuu mo whahu atu. Pea tali e komiti kabineti PADCC, ke ngawe aki ki ngahi kole o ku whahoko mai. Taha whaloma, ngahi api te eki ai hatanke vai. Ua whaloma, ngahi api kai, ke tau ki ngahi vai whawhonua pe whakolo, tolu whaloma, ki nau tolu tu lawea ngofua taha, most vulnerable groups, he nofo o kawai e kau tau leke leka, hui tau, kau whaingata ia, pehe ki ngahi whamili masive siwa. Whaloma, ngahi api o tō lahia ke he nima whaloma, ngahi api o whia mau tanke vai, pe au lele e ato mo tanga ki anga vai. Ono whaloma, malawa ke tokoni a ki nau tolu, kole ke tanke vai, ke nau ngahi e tu anga tanke, whatali anga vai, mo toka ngae I e osi ono whotu e tanke vai. Fitu whaloma, whapapau I e malawa, ke whakakato e ki nau tolu, kole mai e ngahi tokoni, whia mau me pōseki ke taimi whia mau ke whakakato ai. Palani ngā ue e pōseki whawhanua ki hono whotu e tanke vai, ua tolo poine wao no. Ko e palani ngā ue ki pōseki ni nei wha o mo whahua tu ia e wā whiririwa ki o ea, o tu ngā ue Meidek, ki he komiti e kabineti PADCC, mo e komiti ngā ue subcommittee, pe ne nau tali ke ngā ue aki he pōseki. Ko e palani ne toi whahoko pe hono wakai I mātu unga he ngahi whatamaki, ne hoko hange ko mo unga whi mo pe au kula I Sanwali wanoa woa pe pehe ki whapapau I hono mau e tokoni whapaanga mo taimi ke whahoko ai, ai ngā ue mo whotu e ngahi tanke vai. Ngahi tokoni whapaanga ke pōseki whawhanua ki hono whotu e tanke vai, wa tolu poine wafitu, Nei malawa e puli anga ke mau e paanga tonga I tahaua miliona tupu ke whahoko no whotu e ngai tanke vai e ono awhe hiwangi au o fulma nima. Ko he paanga koe ni ne mau mo whawhau mai me he puli anga tonga, paanga whawhanua a tonga ke whililiwa ki o ea mo panke whalakalaka Asia, ADB, puli anga New Zealand, puli anga Australia, puli anga Korea, Siaina, peheke ngai tokoni ki NGOs, o ku kei hoko atu pe hono tokonia he polosekini. Ngahi kole tokoni ke whotu tanke vai mo I whaunga e ngā ue ke ata ki tu a. Ua tolo poine wawalu. Ko e kole tokoni ko toa pe ke tanke vai, ko pau ke whatatauia mo mui pau ke ngahi mātu unga ko tali ke lava ke whakau ke poloseki. Ua tolo poine wahiwa. Ko e ngahi kole tokoni ko toa pe ko pau ke whahu ke waawhiririwa ke o ea he potu ngawe Meidek ke le sita, le koti mo toi wakai ke nau ngawe mo ngahi lisi o kole tokoni ko o si mau he le koti o nau tauhi he potu ngawe. Tuwha mo whotu e tanke vai, ua tolu poine tolu noa. Ko e tuwha mo no whotu e ngahi tanke vai, o ku whata tauia ke palani ngawe pe mo ene mui ke ngahi mātu unga, ne whotu mo tali ke ngau aki ke tuwha tanke vai. Ua tolu poine tolu taha, ki mua pe to ki whahoko ha tuwha tanke o whahoko ngahi whataha mo NGOs,
ke whailongaki ke tuwhatanke pe mo whahoko hanga au e whataha. Ua tolu poine tolua. Kua pau ke whetu utaki e kau ngau e waawhililiwa ki o ea ke ofisa kolo, ofisa ngahi wahenga whili, whafofonga me he NGOs. E whahoko lewa, e whahoko mo i lava atu ai kau ngau e whililiwa ki o ea, o whahoko hastavea ki ngahi api wheituu e tuwhagiai e tange vai, ke whapapau i o kumau e ngahi tuanga tange, basis pea mo i whatali anga vai ki mua pea tok tuwha e tange vai. Ua tolu poine tolu, e awelewa ai li si ki he kautaha o nau fo'u mo deliver e tange vai. Ua tolu poine tolu wha, e aho e tuwha mo fotuai e tange vai, ua pau ke whetu taki e kau ofisa me he waa whiliuliwa ki o ea, meidek, ke ofisa kolo pehe ke ofisa whili, whawahenga, ke whai e whemaino aki mo ilo ki he, mo ilo e whahoko tuwha tange. Poloseki tuwha satellite, ua tolu koine tol nima. Koe poloseki ani o ku whaleleia e waa whetu taki, Communications Department, i e poto ngau e meidek. O ku whekau aki pe mohono ngau e aki mo vai wahe koia ai tokoni me he kautaha satellite Starlink a Elon Musk. O mea ofa mai e foi satellite e ni manoa ki tongani, ko hiko fie mao wha vave ke whahoko ngai whetu taki ne motohia me he whatamaki koia e puna mo ungafi, ha ta ha i au ta nima o Samuali wanoa ua. Ua tolu poine tolu no, na e vahe ngai satellite o whatatau ki ngai matu unga koe ni. Ei, ngahi poto ngau e pule anga koe uhi koe ngai sevesi o kuwhia mao ke whakaau ke kakai o e whanua. Pihi, ngai sevesi fu mahu inga au pito essential services. Hange koe kau tawhetu taki te whalau aki mo sevesi mahu inga kehe. Si, ngahi apiako i otu motu, ti ngahi feitu uwa pule anga ki he toenga o kakai i otu motu ke ngawe aki tai totongi. Ua tolu poine tolu fitu, ko ngahi mea ngau e na e tuwha ki wawa o moha pai na e malawa. Na e lava he mea ngau e taha o whakahoko ai ai sevesi interneti ke ngahi potu ngau e ke kehe i e taimi pe e taha. O hange ko ia o e neha i he te pile o vahe. O kuiaia e tui ko lele i taha na e lava o whiinga ke whapapau i e ngai sevesi a pule anga, e ke lava o whahoko ke kakai, mo atoka teu ke ato e hoko mai ha pau pale matatau, o whotu wai e ngahi mea ngawe i tonga tapu. Ua tolu poine tolu walu, koe alea pau mo e kau taha ke hoko ai laine ke i polo, pea i whaafoki lewa e ngahi satellite, pea na e kakato e ngawe ki he ni i sune wanoa ua tolu, i hono hoko ai laine ke i polo ki wawa o moha pahi. Ko osi kamata hono tāna ki mai e ngahi satellite ke whaafoki. Ua tolu poine tolu hiwa. I hono whama opo koe po seki matu aki mahu inga whau eni ke whetu taki. Waweange mo maange tau te whito ke whetu taki wha interneti, wha elektronika ke ngahi potu ngau e pule anga, ngahi api ako, pepehe ke kakai o e whanua. Whakamo oni, uluaki whaloma, whamatala whalahi uluaki, kole mo tuwha mamahala sola. Ua whamatala whalahi ua, kole mo tuwha ngahi tanke vai. Tolu whaloma, whamatala whalahi tolu, vahe o satellite Starlink. Matunga ua wha, uruaki mau i pe e pule anga e lau na nau wha ke whatapu i ko vita haiwa, a ke a whalau ki tua pule anga e palemia, o te kia ke whaata e whatapu i o kau a whonuan. O tā aia si pinga COVID ke sio ai whonua. E lolotonga e mawhola e mahaki COVID tahiwa, o whaktapu i wawhi ua, nai kai ke toi mofua ke whalau a whakawaha pule anga tu kepe e whafok mai o kau tonga na tu waka e mori. Koe lao ke ngai ne whatupake, mo lao ke ngai whatamaki nei lolotonga pule i he taimu koia. Ka i he taimu tatau, nei mau i he ikpare mea e lao e whonua. Lolotonga whakatapui na e wholau ai e ikpare mea ke tua pule anga i he mahina ko e peleri wa whio ua ki kawa ki he whakataha i palau he atahataha o e peleri wa whio ua. O ha mai o ikai ke ne tokai ai pule a lao, pe i he taimu tatau na ane mau i ai lao, mai tutuun ke whatatapui, lai whotu e pule anga. Nane toi wholau at whoki he ahua tol o sune wa whio ua ke whakataha koia e Commonwealth i Rwanda a Filika. Whanono wholau a e pale mea ki impress a tahaua e peleri mo wa wha sune wa whio ua.
Ne to whanongonongo ki whakaata e kau a whonua whakawahapureanga o tonga kamata he aho urak o a kosi wa whiu wa kana e whakahoko e wholau whakawahapureanga ia e ikpale nia ki mo ai. O ku ikai hataki pe pale nia e maulunga ia i he lao o ata ia me ngai whakatangata o mai e lao. O ku ne whakaha lewa koe taki pe pale nia ko ia ku ikai ke ne tokai e lao o mau i e ia ka mamahi ia ai kakai ia i he nau talangofua ki he lao tatau. Lolotonga e pulonga atonga i he COVID hiwa ko ta e pale nia e si pinga u ikai ke tau ke mui ai e kakai mo pule anga. E ngai whanua civilise ange ka mau i he pale nia e lao o hange ko ia kono mau i Boris Johnson pale nia o Britania e lao ke whakatapu e COVID hiwa te nai te mau lewa ke whakafisi ka pule a lao. Ngai whamooni ke mga tuunga whika wafa uruaki o ngongo wholau e pale nia PM Press a tahaua e peleri wa whiu wa. Ua, o ngongo wholau e pale nia PM Press a wafa sune wa whiu wa tolu o ngongo ai matangitonga a hua tolo siulai wa whiu wa. Tali, wa whapo ni taha. O wikai mo one tu kwa ki i koe ni. Koe lao nai wha unke whataptapoi o ko viti tahiwa, nai wha te whito pe ia ki e whataptapoi mo whangatangata o ngahi waka tu uta mai ki tonga ni. Mo e tō lahi o kau pāsese ki e whakatataha o whatatau pe ki lahi o ngahi loki i he wheituu ke tauhima ke hea i kau pāsese, quarantine facilities. Wa whapo ni e wā. Ko e whalau ki tua pule anga nei kai hanu whangatangata, nai mātuunga pe ia i whaata mo whangatangata, mo ngahi tūtuni ngā ue whakau a whanua, border restriction policy, ai ngahi whanua ko ia. Ko ngahi whanua nei whaikai ai whalau e ki pale miana na osi whaata mai ke tū utange, ai whalau ki ai. I he whoki mai, ai ki pale mia, hili ai whalau nei pau ke ne mui ke ngahi, tūtuuni whataptapoi mo whakatangata o COVID tahiwa, o ka wai mono tau hima kehe kau pāsese quarantine facilities. Wa whāpoine nima, o ku mahu inga ke tau whātou ngā ina ka matape ai whalau ki tua pule anga ki mua he taimi koe ni, ne whalau waia e ki pale mia he nei ka matape ia me i siulai wanoa. Wa whāpoine o no, koe ngahi tūtuuni ngā ue whangatangata mo whātaptapui koe ni, ne hoko mai pe o a umai ki hono to'o i aho unwaki o aho kosi wanoa wā. Wa ono poine fitu, o ku mahu inga ke whatonga i koe ka mata e ni ai whataha ai kau taki ngā pule anga, hiri e whataptapui o COVID tahi wā. Na e mahu inga ke eiki pale mia ke ka watu ke whatahani koe uhi ko ene whekau aki motonga ni. Nei hoko whoki eni koe whainga maalie ke ne whahoko ai e whamalo ke ka kaitonga i ngahi whanua i tua pule anga, nei whau mai ai a ngahi tokoni, ne a umai ki tonga ni hili ai puna mo o ngāwhi ha. Mātuunga. Mātuunga wanima. Tai tokanga e pule anga ke mo ui a kakai o ikai ngāue ke no ta ofi mo siwi ani akai tai tau o mau e kakai aia o whakatuk mahaki. Nai o spasi ai lao e whare alea ke no ta ofi a hono hu mai o ikiki o fu ngako. Nai toi whotu. Foki pia mo mau mawhai whawhanua ke mea tokoni ai pule anga e malu o lao ke mea tokoni wanoa. Ke tokanga ki hono siwi ai mea tokoni o pū mai me nguri ko hui koe malu mo e hao ai kakai. O kua ke he ahoni o ke hu mai pe ai kiki o fu ngako, pia ku ikai ke longo mo ui a hono whakahopo e mau mawhai ke he mea tokoni a hono siwi o mea tokoni. Pia ku lahi lewa ai hu mai ai mea tokoni o ku ne sia lahi ai mo ui ai kakai o nau tu lawe angofua ke ngahi mafu, toto maulunga mo suka NCD. Te o whakamole lahi a ke kakai to tong tuphau ai whai to o, te lahi ai mo mahamahaki ai kakai. O tono no wai ai pule anga i whema o me to tonu ai kakai ke nau mo ui lele. I pot whakatau ai pot ngau mo ui, wanoa wataha, wha, tolu no ke wha tolu, ni maua ke ni matolu. I taim tatau, o ikai ki ngawe lele ai mawhai ke me atoko ni, he o te eki ai pe ke whakahu e pot ngau ngowe ia, ke tari ai ngahi tutuun lao ko ia ke mea toko ni wanoa. O hange ko ia o ka i report whakatau ai pot ngau ngowe mea toko ni mo vau akau. Wanoa wataha
ke wanoa wowa pesi hivauno. Leo ngau mai hi report whatau e pot ngau ngowe wa akau mo mea tokoni wanoa wataha ke wanoa wowa pesi hivatolu ke hivavalu e ngahi ngau e totom ke fai e mawhai ke mea tokoni kau mai hi report whatau e pot ngau mo ui wa fi wataha o tokolahi akakai ko ma kinau tolu e suka toto maulunga mo mahak mafu. O ka watonga he maulunga taha e pasifiki e tokolahi taha o nau mau e ngahi mahakini. I pot whatau e pot ngau mo ui wanoa wataha pesto tol ke tol fa tolono ke fa tol ni mau ke ni matol. O tupunga ia me ke lahi pe hono humai o mea tokoni o fuunga ko mo itai whakatuk mo ulele. O ka i report whakatau e pot ngau ngowe wanoa wataha ke huo wanoa wowa peste au hongo fulu ai lahi o kakano i manu ngako o humai ki tongani he tau e taha. Kawai e kilo pulu masima e ono kilo whamano waafe te au tau taha kilo sip kapakapa e taha miliona whakilu taha mano whaafe tau ngea ni maono kilo moa e hongo fulu miliona ni makilu ni mamano fituafe hiva ngea uoua te amo kilo sosisi e valu kilo hiva mano hiva afe ni mangea taha taha. Ko avalisi ia ke kilo kakano i manu ngako e te au tau lono ki toko taha. O ka e to fola i whakahawa ai whalealea i wafi uoua ai fie mau ai kure anga e toka ngalahi ke mo uilelei ai kakai. O kuiai e nau totong e nau mo uilelei he koe tukau ai kakai o totong i ake ai kau ngawe ai kure anga. O ngawe ke mo uilelei ai kakai. To fola au taha o sanuari wafi uoua. O kuikai ke whamalohi whakalelei ai lao ia ke hono humai o ki o fungako. Te aikai ki ngawe lelei ake whakalelei iai ai mawhai ki he mea toko ni. Koe uhinga ia o kei hoko atu ai te ai ngahi bisnisi hono humai ki tongani ai ki o blahi ai angako. Te akune mau iai ai lao. Ia taim tatau o ikai ke haa mai o toi mo uilelei ang ai kakai. O kua upe ke whanau o kei ako o fusisino. Te ihe na wa o ke tau ki olunga ko ma o ki nau toko e mahaki ikai ke pipi. Ngai whakamoon ke mga tuunga whikawanima uruaki. Report whakatau e pot ngau e mo ui wa fe wataha pes tol ke tol fa tolono ke fa tol ni maua ke ni matol. Ua report whakatau e pot ngau i ngowe mea toko ni me vau akau wa fe wowa pes hiva tolu ke hiva valu o te ahongo fulu. Tolu to fola au tahataha sanuari wa fe wowa fa ngahi ata. Tali, wanima pone taha. O kikai mo one foto o pehe o kikai tokanga e pole anga ke mo oie kakai o tau whanua. A ke e whangofua ke humai ki tongani e ngahi mea tokoni o kikai ke tau ke ma oe kakai o whanua. Wanima poene ua. Ko ngahi ngā ue whekau aki me mea tokoni e kakai. O ku mahu inga mo pele ngesi pe o ku tokanga ma mawhakia e pule anga. O ku whahoko e potu ngā ue a ngowe mea tokoni mo e tautai. Ono sivi e ngahi koloa o humai me tua pule anga. O whata tau ke lau ke mea tokoni mo ngahi tu uni ngā ue. Wanima poene tolu. Ko e koloa mea tokoni ko toa pe o humai me tua pule anga o tau ke mau mea tokoni. He kono sivi whapapau i o tau. O ku whahokoia e whanua tataha ki mua pia toki humai ki tonga ni. Wanima poene wha. O ku whia mau ke whamahino ki e kakai ko koloa kiki humai kotoa me tua pule anga. O ku iai ai kemikale i ai tene whatupu e ngahi whakoutua ke kehe. Te tau whatata aki pe eni e ngahi mea tokoni o ku lahi ai e ngako. Pea koe makato unga ia o ku lahi ai e ngahi o kalama le tio me televisione. Ke whamahino ki he kakai e nunua kovi e lahi koia. E lahi o mau e mea tokoni o ku lahi ai ngako. Neongo ia o ku mahu inga ke whatonga i koe ngahi mea tokoni koe ni o ku sisivi whamaman lahi pe ia. Pea o ku tau pe ia ke mau mea tokoni me ia ia kakai. Ka e toki hoko o whatupu mahaki, a ngahi mea tokoni koe ni ke mo ui ai kakai, o ka pau e mau mea tokoni me ia ia kakai o fuulahi. Wanima poine lima, ka uhipa mahu inga ai lelei, o he mau koia e mea tokoni o lelei ke kakai, o ku tuwaki ai e potunga e mo ui, mo potunga ue, o ku ne tokanga i kina ai mea tokoni ai ke lelei ai
pe onwa o tatau pe he kakano I manu I ka pe mo mea kai foha pe fua. Ko ngā ue lahi ia ai poto ngā ue he tainimi koha mo no whaai ai e kakai ki ai. Wa lima poine ono. O wea e palani whawhanua wanoa wataha wanoa wanima ki hono malu I e kakai o e whanua me ngai whakoutoa o I kai ke pipihi. Na e whengau e aki hene e puli anga mo ngai kupu whekau aki ke whotu e ngahi ngā ue ke whakakato ke malu ia e kakai o e whanua me ngahi whakoutoa o I kai ke pipihi. I he palani koe ni e wea e whaunga pule ki hono tokanga I kina whalungu fua e ngahi whakoutoa o I kai ke pipihi. Wa nima poine fitu. O lotonga whahoko e ngahi ngawe a ngā maheni ki he tūkui kolo, ngahi a ko pepehe ke ngahi ngawe a ngā mui ngahi siasi. Ke whai ai e mau mea tokoni mo ui lelei mo to onga lo mo ui ka wai hana ta ofe I whitapaka mo mau kawa malo hi. O kui kai ke kawa e ngahi sivi a ngā maheni o whahoko pot ngawe mo ui a hono sivi I o mea tokoni I tonga ni. O lotonga ngā ue whataha e poto ngā ue me toka kina mea tokoni I tongani ki hono whapapau I o ku ngā ohi whatau watu hu mai mo huatu e ngai mea tokoni o malo mo whiunga ki he mau mea tokoni e kakai ai whanua. Wa nima poine walu. O lotonga iai pēr ngahi lao mo ngahi tūtuuni ngā ue ke kehe a pule a ngā o kune whapapau I mo whaai ai ai mau mea tokoni o mo uilelei ki he kakai o hange koe uluaki lao ki mea tokoni. Wa lima poine hiwa, o whotu hatu I lao ko e ni, ha mau mawhai ki mea tokoni, aia koe te whitoi whatongia o mau mawhai ko e ni, ke whotu ha ngahi tuunga, o he mea tokoni o whatatau ki he ngahi tuunga, ki he mea tokoni o kutuku mai e kau tawha maman lahi o ne tokangai kina ngahi tuunga malu wha mea tokoni ke mo uilelei, ai tangata I Pe whātau aki whawaha pule anga o mea tokoni mo ngahi koloa mea tokoni. Ua, lao ki he malu I o consumer. Ua lima poine hongo fulu. O kui ai pe ai waa makehe o whoto I he potu ngau e pe whātau aki o kune malu I a totonu ai taha consumer pe o kungofua pe ke whahoko halaunga ki he waa koe ni o ka pau e mau hea taha o ku ikai ke tāua e mea tokoni o kune mau me he whale koloa. Tolu ngahi tutuuni ngahi tuunga ki malu le polo I koloa ki malu I consumer. Ua lima poine tahataha. O ku whapapau I tutuuni koe ni e ngofua ki hataha consumer o ku ikai ke ne mahi no I ha le polo I ha koloa mea tokoni o ku ne teu ke whatau ke ne whahoko halaunga. Wha tutuuni whatontonu ki tute kastomu wa noa wataha. Ua lima poine tahawa. O ku mahu inga ke whatonga ina e whatontono e tutuuni tute kastomu, ke whotuha ngahi wahe tute whawhanua o ke malawa o whamawahe I ngahi mea tokoni, o whatatau maupe ke tuunga iwi, o sipinga whamatala mo ngahi iwi whamea tokoni, nutrients profile model. O ku whatontono maupe e tutuuni koe ni ke whapapau I, o ku ikai maungo fua e kakai o e whanua ha mea tokoni o ku ikai ke mo uilelei. Wa lima poine tātolu, ko ea whaatuku ko te whitoi whatongia ia pole anga, ke whotu mo whaai ai e kakai o whanua ke nau mau ha mea tokoni o lelei ki o nau sino. Aia o ku whahoko aki eni ai whotu ha ngai lao, pe tutuuni ngā ue, ka ku ke iai pia te tonu e kakai ke nau whili, pe te nau whia mui pau ki ngai whotu ko eni pe I kai. Whakamo oni, uloaki whaloma, lao ke mo ui e kakai, ua whaloma lao ki mea tokoni. Patunga wā no. Te tokanga pura ngā ke whahoko ngā ue, whiunga ki ngai launga whikaua ki mutatongi uhila, pia ke iai pēa e tai whimaari e lahi, I kakai whikaua ki mutatongi uhila. Tāu e pāe mō ngā whia o tā nima sanuari wanoa wōwa, pe mo palpare ma ai mau uhila e kakai. O whanongoa e tonga e hanu e kakai he o mai e ngai moa uhila o ku fuu tō tua. O ku whai e mahalo ki he mita, smart meter, o ku kai ke ngau rei, ka whai kai I eni e poa te uhila. O ha mai whok me ripo te komson uhila wano wataha wano wawa, pēsi honga fulu ke tahawa, ai I kai ke maa usia e poa te uhila ngai tā keti o kuseti e komsoni
ya mau ai ngahi rea pau. O ka wene e tō lalo e tāketi, ko uhila o kumore me sistem uhila ke oua, e tō ina hia ke pese te hiwa, te mo e tō lalo e tāketi, o kilowati ke houa e whā, ke rita lolo e taha ko tō pē. E te tūko ia, e te lahi o no whātau e lolo ke ngā aki, pe hiri mai e pē, ki te tongi uhila. I ke ngā tai o pese te ono poe ni mai mo le uhila pe mihe lai ni, ko hinga o wikai, whai te nikare, ka walahi ki ai, ano kai haasi e uhila i ngai whonga ke kehi, koe talu me he wāwhe, ai ka mata e proseki koea ki he halawhanonga ke maoanga iwi a tonga energy roadmap, pia mo e whaamore lau miliona, o pā mai o wikai peha tokoni a iwi o la a sola, ke ni holo ke tatonga uhila. Wa mai ke honi o ki rei ke whahoko e pule ngaha ngā ue, ke wharerei e la unga o whahoko e kakai. Ko hui ko tai whalalaanga e tu unga o guiai, ko tāria e wharerea e wheme aki a tahano o me wanoa wa tolu, ke whatu hoko me te whiri, ke tāna ki whamatala mai wharerea, ke tu unga o guiai to tong uhila mo palpare ma o imita. Mili te wharerea tahano me wanoa wa tolu, pe si tolo no ke whanua. Rotonga ngā ue, ai komiti ki tāna ki ngai whamatala, e pā mahino me iai, ai tōno no lahi e pule ngā ke whahoko ngai whawawawe, ki mea au koko ke uhila. E tōno no lahi mo po te uhila tonga. Ke whahoko rei e ngā ue ke uhila ka kai, o hoko ai tō hala e nau paanga totongi uhila. Ko uhila ko konga mahu ingai e mo ue ka kai, mo ngā ue wha businessi mo wha ekonomika. Ko e whetau ake totongi uhila ko hoko ia ko whamore, ko e whamore pe mo ka venga ki ka kai mo ngai businessi, he wikai ke nau ilo, e koe hae totongi uhila ko tonu. Te a kuiku. Hiku pēo lau koe more ke te ngau tolu, ko hi o ki kaiha nau whamu oni, o ku hala e totongi uhila o ku ngau totongi. Ngai whamu oni ki matu unga whika wā no, uruaki, i poti whatau e komsoni uhila wano wa taha wano wa ua, pēsi honga fulu ki taha wā. Ua, militi e wharearea, tahano me wano wa tolu, pēsi tolu no ki he whanua. Kari, wānu pointaha. Hoko hoko atu pe, ai whakahoko whatongia o sikia verenga e pure anga, ki ono ngā ake honga, mo ngā kolosek, tene toko ni e ai whakapaanga o tau kakai, mo maange ai e totongu hila. Ko ngā koloseki o whakapaanga me muri ke tokoni ki e hila, i he more he laine hila, o mukawai e koloseki a tonga ki hono tokangai, a netueka i he ngahi kolo, Tonga Village Network Upgrade Project. Mo e koloseki anu ka alofa, ki hono tokangai a netueka, anu ka alofa Network Upgrade Project. Wānu koe niwa, o ki ai puki me koloseki ke tokoni ki he mawanga iwi ni he la a aia, ko e koloseki ke mawanga iwi ma ai ngahi o tumotu, Outer Islands Renewable Energy Project. Mo e koloseki ke mawanga iwi a tonga Renewable Energy Project. O te whakahoko mo ngā au ke koloseki ke no whakalelei mo na tūwhaki ai uwila, Bridge Strengthening Project. Wānu koe ntoru. Nai kei hoko atu pe, ngahi tokonia ngā maheni koia, kure anga ki hono totongi o uwila, subsidize, o whakate whito ke tokoni a kinau tolu masiwe siwa. Ai ako kinau tolu ia, o kinau ngāia ke uwila o maulalo hifo ke kilowati e te au nunga ngofulu, lifeline theory. Ai ako wahei ma upe ki ai a budget whiunga mo e paanga taha 0.5 miliona he tau kotoa pe. O ngongo tukuatu e aho tau ngofulu maa taha maa asiwa maa ngofulu maa ua. Wānu poi wha, e hoko mai a COVID tahiwa. Nai whakalahi e pure anga o whakakau kotoa a kinau tolu o kuma uhila. Kau heni mo ngahi businessi i ono tokoni ai ane kau kotoa mo kinau tolu o kunau ngau ake uhila o maa olunga hake kilowati teanu mangufulu. Tena hiki hake ai whakamore ke paanga taha miliona i mahina ai tokoni e pure anga ki he uhila. Nai hoko mai ai mo e pā e mo ngā hata haha. Whakataha pe mo uesia whakamamani lahi ai totongi lolo. Kena e makatu ngai a huna toa whakaloloa o e rea pau mo e puate uhila tonga TPP. Ke tokoni ke uhila, kena e toka kato e rea pau koe ni ki suni wa mau fumatolu. Wānu pui nima, o ki hoko atu pe e tokoni e pure anga ki totongi uhila i e pacheti wa mau fumatolu wa mau fumafa. O foki ki tokoni anga maheni, kamata mihe au lak siulai wa mau fumatolu. O makatunga i whakaukau ko holo e totongi lolo whakamamani lahi ke tuunga ngā maheni. Wānu pui nion.
Ange mo mea ai. Na ia e ngahi launga mi he kauma uhila e ni ihi pena e whiu. Te ngā aki ai a kure anga mo. Pot ngā uhila ke whai hano kumi pe koe ha a mea o launga i a kakai. Ko te whito a palparema ko ini. Koe hala a hono whakamarisi o mo ua uhila e kauma uhila i sanuari wak mau fumaua. E a wesi ai mo ua uhila i February wak mau fumaua. 1.52. Na whai rewa hano whakatontonu e whakamarisi na te hala ki e mo ua sanuari wak mau fumaua. Pena tare i puate ke whakatontonu mo totong whakafoki ke kauma uhila na maolunga no whakamarisi hala o e na uhila. Neo ngona mahino pena e ki lahiange. Ano ngā eki a uhila e waha taimi ko ia ko uhi ko ngahi whakatapui o te punonga aki e COVID tahiwa. COVID-19 lockdown. Ko kakai rewa na e maulalo a hono whakamarisi. Pea mo tonu hono whakamarisi e nau mo ua. Na i kai toi whakahoko ngā ui ki e nau mo ua uhila. Kai toi whakatonton ko toa pe ki e lau totonu e mahina hoko a ia ko maasi. Wat mau fulmaua. 1.1. Ko ngawe na whakahoko ki he kauma uhila na e fuma olunga e nau moa uhila mi he no molo aia na o stufa aia na ula i moa uhila ke totongi na e anga pehen. E, owa e whakafuafua, owa ti estimate ko peset i hong fulma hiwa. B, maulalo i he whakafuafua anda estimate ko peset i ua fulma nima. C, moa nga maheni normal ko peset i nima ngo fulma auna. 1 hiwa. Kapau ia i hanga hikai whi maari e ki mui ni mai. Koe whakatupunga ia me he tupu fuoloa a ngahi moua uhila lahi. Koe whakaukau nai ne whihala kotoa ai moua uhila i he taimi ko ia. 1.0. Ko hi koe whi mau he pure anga ke tokoni i hatau kakai. Na o mai ai he pure anga e matao i na whakapaanga mai he pure anga Australia. Kene wakai e paloparema ko eni na e hoko ki uhila. Na ne whakamahino mai ai, koe lau ai mita o kutombe ia. O wha whamatala koe ni i he ripoti ki hono wakai i o whaunga lau mita whakaano pōni AMI a tonga o whakamaapopo o polau whakangawe. Ai e kapau ni ngari maa olunga hono ngawe aki o hila i waha taimi koe ni ton be ia o whatatau ki ngawe a ngahi lau. A ngahi mita lau hila whakaano pōni, smart mita, ai kautaha o hila tonga. Koi ai, na whairewa e whenga e kautaha ke tāna ki mai a ngahi mo ua ni talu no tuk mai ni he pā ai mo ngahi aia o ke tawhi maari ki ai e kauma uhila i ni. Whango ni, o ngongu tuku atu e tongu fulmataha maasi wak maa ufulmaua, wahe he pureanga, pāanga tonga, ufulmaua miriona ke tokoni i e prokalama whakakeake. Loma ua, i poti ki hono wakai o whaunga lau mita whakano poni AMI a tonga, o whakamaapopo o whalau whakangawe. Loma tonu. I poti ki hono wakai o whaunga lau mita whakano poni AMI a tonga. Mo whamaapopo e whalau whakangawe. Konga whaapes kong fulmataha ki ua fulu. O pāen i ngahi whamooni ki makatunga ua fulmafitu. Makatuunga ua fulmafitu. Tai tokanga mahiki lahi ai e totongi uhila. E tuka ki ai pā ai mo unga fi. Tau me pā ai mo unga fi hunga tonga hunga hapai. Te fu mahiki tai totonu ai e lahi o mo ua uhila. Ai ka mau uhila mo ke launga mo fifile kakai. Ke tupuanga mo solowaanga falalaanga o au ki a honi. Neu ku fotua ko mi file wharerea ki na wakai e tupuanga e fu mahiki i tongu uhila kakai. Ka aku te eki ke osi pe a whangatuko e ko mi ko ia. Pea e kai lava e fotu uni o lawe ki ai kai oua ko whahu whafoki ke wharerea ke a whangatuko ai. Ka kumau whawipiki atu e tohi launga mo e whihu ina e ave e ni ihe kau whafonga kakai mo e tohi tari mo e komsoni uhila. O kupehe komsoni uhila, hili e puna mo ngāwhi i sa anuari wano o wawa, na mate interneti e hui ofisi e kautaha uhila, o e kai lava lau e umita, ai kau mau uhila mehi ofisi lahi o hangi e koe ngamahini. Peka hui ko toi whakataputapui e tau mahaki COVID tahi vai taimi ko ia, e kai lava au tahi holo e kau lau mita uhila, ke lau menuolo e ngahi mita. Ko iai ne hanga e kau taha uhila whakaawalisi ngai mo ua, ai kau ma uhila o ngai aki e mo ua mo tua, o mahina ko katopa, November mo Tisema, wanoa ua taha. O hiki mo ua aki e kakai, i ka mataanga o i tau wanoa ua ua. Ko palpare maheni he nai whihanga ki e whika i e whakaawalisi,
o ova ake i uniti uhila, nai tohi mo ua ki kakai me uniti uhila whakatoa, nai whatu pa mi he seneleita ai uhila, ake whai uniti e ua miliana tupu. Ne ato launga kakai o whafonga wharearea tō ta whaaki e wa atari launga, mai kau consumer e pot ngā rei pā whikawaki me ka vengani, aia ne whamooni kia e kakai ke kehe. Koe konga tutoni ngā we, ai loa, na hiki hanga tonu atu he launga ko ia. O ku tapu e mea koe whaawarisi i o mua uhila, tuke o ka whatou wherotoi kia e taha mau uhila, me kau taha uhila. E toki lawa ke whaataha i komson uhila, ha whonga tutongi pehe. Nai kai ki whai e wherotoi, ai kau mau uhila, me kau taha uhila, pe ko ha mau mawhai, pe ki ha tutongi whaawarisi. O te ke mau hatari me he, mau mawhai koe ni ki launga a kau konsima. Kare pēr me komson uhila koe tutu uni ngā ue pai loa, o ku haaia e kai whaawarisi, o kei mo ui pē, ka o ki kai ke toi ngai a kia. Na te pēr me komson uhila, koe tutu uni ngā ue regulation o ngā ngai a ki, ai o ku haai i harea pau hono tolu, Fair Concession Contract, i wahai komson uhila tonga me kata uhila tonga. Pēr ki kai ke toi ngai a ki, ai pai loa, neonga o kei mo ui, e ku ngai a ki harea pau. O whehu ia heni e whahinga tūtu uni ngā ue, pai loa, whe ia, o kei mo ui, ka ui kai ki toi ngā aki. Ka pau whewake tūtu uni, pai loa, mua kontureki concession, ko whe o ku mālohi. O ku whatonu nai a rea pau ki tūtu uni ngā ue, pe o whatonu a tūtu uni ngā ue ki a rea pau. O te toi whehu ia whoki, koe hane kai la vai ke nau me nuolo e ngai mita ka kai, ka pau nei kei tonu pe e whika ngai mita, o nge koia nei fua whaha me si o komson uhila. E kuhaba me talaki whataptapu whawhanua i COVID-19, na iai ngai pot ngā ue me kautaha nei whaataha ke nau ngā ue, mo whiaro aki pe, ko essential services, e nei whika tolu kautaha uhila tonga, i he risi whaataha ko ia. Ie ne pehe o kei pūre e mātu unga tonu e pāpare mā. Nai kore whoki whawhonga o tonga tapu whika whaake i pare mia i wharearea, ai ta tau ripoti e tau kei nai haia mai me muri ke ne savia i tupuanga o i mahiki whawhokwha i totong uhila. Pe i pare mia e wakai kiai, pe o ku ata ko uhi to kua ko ngā uea ne whapaanga me muri. Tau me ia me te eke tuwha mai ai ripoti ko ia ki kau whawhonga kakai. O natula tatau e kai o mai e whamatara ko ia mo i kai ki fua whaha e pureanga ai palpare mā kai toki eke mālohi e kau whawhonga i ngai whataha e pare mia. E kau whaengongo i ngai whataha e pare mia mo kau whaengongo o toki tō mai e whamatara. O kuna uhotaha i e kai ke ata ki tua. Koe si o e uhila o ku whiria he kau tareki tapuate kau tā uhila tonga. Kau tareki tapuate o ku whiria e ki minista ki ngai kau taha whapureanga aia koe pare mia pe i rotongani. Koe taimi o ku mātua ki pōpō uri pe ai whamatala, kau ki mauanga iwi e whanua, o ku mama wharewa ai tae whalalaanga koe kau taki i he taimi ko ia. Koe na tūla e wesia mihe iwi whawhanua pe uila o ku kapa mo ka hapu ia i kakai. Ngai whamooni ki mātuunga whika wafitu uraki toi launga ki komiti tari launga ki kau consumer. Ua, toi whaaki eke tūkunga o ia i launga, tolu. Toi whehui ke minista whaalaka whaekonomika mo e leipa, mo e tari mehe minista. Tari, ko fit puntaha, ye pa ai mo ngā whi, nei motua e kei polo whetutaki interneti o uesia e whetutaki o kawai ai mita uhila. Tēnei uhingai e ngā ake e whonga whakafuafua pe whakaamarisi, ke lahi e uhila o ngā aki, o hoko ai e whetau aki a ngā mua uhila. Ko fit puiniua, nei whakahoko anu whakatontonu a ngā whakaamarisi hala nei whai, tēnei mahino mai, nei lahi pe anu ngā ake uhila i waha taimi koe ni. Ne tupe ni me hi nofo mau a kakai i hona ngahi ap nofo anga koe uhi koe whakatapu i COVID-19. COVID lockdown, pe mwe paha ai mo ngahi. Ne toi whakamuoni i eni i he report e matātao. Report ki hono wakai i koe whaunga lau mita whakanoponi AMI atonga. Mwe whakamaapopo e wholau ngāwe. Nā ni ngāwe mo wakai i ngahi mita lau uhila whakanoponi smart meter. Report ini o ulawa e ke mau mo ngawe aki e hataha ten whima. Ko hit pointonu.
Patatau ke ripoti ko hiki he totongi o hila mga tunga pe ai totongi o lolo fuel price. Ang ko ia mo mai. Ko hiki ko ia he tunga o totongi lolo i maman lahi crop of fuel prices. Na ni wesia ai tunga totongi ko lo ai Pasifiki e kawai atonga. Aia na kau nga lahi ni ki hiki totongi o lolo mo o hila o ikai i tonga pe ka e ngahi fonua kau ngāpi. Ko ngahi mo ua na tuku folo ta totongi tau mi he pa e mo ngapi na ikai tu usi e na uhila kai oua ko ma mai ka matala pau e matala tau i ni ngawe i ngahi mita lau uhila whakano po ni smart meter. O mahino na tonu be e lau ai mita lau uhila whakano po ni smart meter. I toi mo uia e uhila e mo interneti. Mo 5.5 kon whakatoa na whakatonton e whakaawarisi he nai fuma olunga ke toi tohi mo ua ke he awarisi anga mahini. Piri no whakahoko e ngā weni. Ni mahino mai e ke ma olunga pe anu ngā e ko uhila i he waha taimi ko ia. Januari i ma asi wa ma o fumaua. Ko kakai ni fuma olalo e whakaawarisi mo tonu pe anu whakaawarisi e na mo ua. Januari na tok whai e lau to tonu ki ma asi wa whakatonton. Nei ke iai muhanihi na ke ma olunga pe anu ngā e ko uhila ai ne toi whakapapau i eni he ripoti e matātau ki mita lau uhila whakano poni smart meter. Ko 5.5. Ko mi katoa o ngahi launga talu e pā e mo ngā fi ko soloma ko toa ia. Kau ki ai mo ngahi launga ne whakapongi he komsot uhila pia mo e ombatmeni. Ko to kalahi ai ko whai haarea pau ke to tongi whakapongkonga e nau moa uhila o whatatau ki he i malawa. Whamoni. Loma taha, ripoti ki hono wakai o whaunga lau mita whakano poni AMI atonga, mo whakama po o wholau whakngawe, konga wha poinima pesi ua fulmao no. Mātunga wawalu, te tokanga i pure ngā ki e hanau nau tamate awhi ki malai whakapuna o eonga niwa, pea moi konga o eua. O fuwhanoro mai mahino o kikai pe ki iai ha tokanga i taha i pure ngā, ki e hanau nau tamate awhi ki malai whakapuna o eonga niwa, pea moi konga o eua. O mahuinga i meani ko hi ko malu mo e hao ngai whapuna whauta pea mo kau pāsa se o ko hoko ha whakamaki. Ko hi o te eki ki whahoko e pure ngā hanga o ki heni, o ku i nau ni mā ha more ha mo ui mo a koroa. E whai mo i kore kei pare mea ki sema wana ua ke awe ha lori tamate awhi, ki he kau vai o tu wai e palasi hei lala tangitangi, pea mo houma tā anga mo e pakungo e ko hango, o ngai aki pe abiso tia ke tā wai. Wa ke ahoni o ke ke whahoko moia. O hinga foki, ko i kai ke sai hala whakawakawa i o noa, ofi ki he wafu, pea ku wha motu i he wha ai tere a. E ala ue si ai ha o e roli tamate a whi ki he kauwai, o kui ai ngai kolo koe ni. Ka hoko ha whatamaki ki he palasi he lala tangitangi, pe koe ngahi kolo. Pea mōre ai ha mo ui mo koloa, koe fo ui ai pule anga koe ni. Ngai whamoni ki matu unga whika wawalu, tohi ke pare mea ka nima di sema wanoa ua. Kari, wawal puntaha. Ko whakapa whatongia e pura anga whatatau ki he lao mo tūtūni he tau whanua. Ko hi ko mahu inga maupe e malu mo e hao e mo ui o tau kakai. Wawal punniua, ko iai. Mga tunga he ngahi tūtūni ki he whiwhula wak wakapuna siwire. Ko ngā teo ki tumu fulma ua. Ko malai wakapuna e ongo niua. Aia ko malai wakapuna Queensland nia, pia mo malai wakapuna Mataaho. O whakakalasi ia, ko malai wakapuna tūtūni ua B, ko 2B. O kai ki ia i ha taua. Ka o tokanga ia, mi he taua i malai wakapuna whamotu. I whakakalasi o malai wakapuna ko e ni he ongo niua. O kai ki ia i ha service tama te api ko hi, ko kalasi o wakapuna o ngofua ki ngā aki, ai malai wakapuna ko e ni. O wal pointolu, mga tunga i he ngahi tūtūni ki he whiwhula wak wakapuna siwire, ko ngā teo tongu fulmahiwa. Ko kalasi o malai wakapuna ko e ni. O kai ngofua ki wholau ki ai ha wakapuna, o lahi hake e pāsise he toko tongu ngofulu. Ko tatau ki he tūtūni ki wholau wak wakapuna siwire. O kai ha service tama te api o whima o tatau ki kalasi o malai wakapuna, mo kalasi o wakapuna o ngofua ki wholau ki ai. O iai hoki mo kaunga lahi, ai tō anga wakapuna, runway, mo ngahi nāu o malai wakapuna, ki hona whakakalasi, ai ngahi wakapuna, ngofua ke tō, pe puna, me ha malai wakapuna. O walpun wha, o asi e ngahi whakamatala koe ni e ngahi whakamatala ki tuunga, mo nāu i malai wakapuna.
aeronautical information publication ai kau taha malai makapuna atonga ai o fomatala ia ke kau ngau te kau aki mo felo ak makapuna ai tuunga o nau mga service ki ngai malai makapuna takta ko ngai kup felave i mo nau ta matia ko to i ngai malai makapuna o pa i fola mo fulma malu te pire taha ai ko NFTF kwa motu NFTO ni ofo NFTL li fuka bai NFTV vavau yang NFTP malai makapuna ni wa o kai firma o fa tau ke tutun ala i malai makapuna o finga ake e ka ta malai makapuna atonga mo putunga ta mate afi mo me fa atonga ke nga hibaka o gula yake ni ka pa se to to mo fulu wa val punima ko hi ko fakatangata nga hina na o ki hoko fakatamak tu pake e o niwa o tau hi pe i o malai makapuna nga hina ta mate afi e malai makapuna Queensland nia o ia e hina ta mate kilo hiva e ua o hina kilo e ni mga fulu eta i malai makapuna mata ho o ia e hina ta mate kilo hiva e ua o hina kilo e ni mga fulu eta ko na wen o ulak na aki ka hoko whakatamaki i malai makapuna na fotu ai o malai makapuna ai o niwa i he tahiwa fitu mga fulu tupu te ko fonga nga maheni pe eni nga aki kelas malai makapuna pe heni pada tau ke ngai tutun fe fola waksiri re o val punyono uge ki tuku hai ve pure anga e whakahapu whatongi he tapa ke ke whakapapau ia i pe an malu mo hao ha tau kakai i tau whakapaanga wakma o fulma taha wakma o fulma ua na lava rere ia i no lang fōu ba tamate a ki mo polisi i an ha e ua ke toko ni ke ngai whima u ka hoko havela te mea whakapukwa wawal pun fitu o ia i whoki mo fotu tu pe palani ngau e putunga e tamate a fi mo mea whakapukwa tonga ai kono ngā aki o lori tamatea eua i eua o lori tamatea eua i hapai ka pau i ai whakatokanga matangi e awerewa e lori tamatea e taha ki kauwai koa o lori tamatea e taha ki tā anga o tupu ai te ria na uesia e matangi ai o ahanga e motuhia ai e whiwhanonga aki e halapure anga tobo ni loma taha whakamatala mi he kau taha malai makapuna tonga TAL ke ek paremia felave pe mo nga au e whakahapu mo ui mo tamate a fi malai makapuna Queensland nia ni fo mo malai makapuna mata ho ni tu ta o fulma val a korsiwa ma o fulma tolu loma wa nga malai makapuna ua poiniono nga au e whakahapu mo ui mo tamate a fi loma tolu whamatala mi ka taha malai makapuna tonga TAL ke ek premia filave te mo nga ngau whakahapu mo ui mo tamatea i malai makapuna Queensland nia ni fo mo malai makapuna mataho ni tukta Matu unga ua fulma hiva. Whakaware pure anga ke toi whaata ke hu mai mi tō pure anga ai mea lele kula kahako no motua i he tau e tahani ma. Te hoko e ngai paparema whikau aki mo e vewe kona mo e vewe lalahi mi he mea lele ku osi hono au ngā. Nā tari la whakanganga ki ono whatontono no e tūtu uni lao ki he tūte mo e tia i wano o wataha, ke aua e toi hu mai e mea lele o motu ange i he tau tahani ma. O kuhinga whokieni ke malu e atakai o tonga, ai a kutu la vengo fua whaka atakai me e vewe kona mo e vewe lalahi, hei kai ke ne lawa whaka au ha. O ka heni ngai mea lele, pe a koe motu ange e tau e mea lele koe lahi e nge e whenga maari e ke mau vawe, pe a tuu o hoko ai pe koe vewe lalahi. O rotonga papale ma a tonga, i ono whenga i ke hiko e vewe lalahi, me he mea rere, pe wau ke tuunga i whi mau e mau mawhai ki vewe, ke hiki e tatonga vewe, ka lawa ke o mai e ngai mea ngā ue koia, o ku whi mau ke whakau a ke vewe mea rere. O kawa i heni mo vewe mi sini mo vewe elektronika, ko ngai vewe mi he mea rere, mi sini mo elektronika, o kune whakatupunga, ai uri i oi vai, atakai, mo te kona hi ai, mo mea mo ui. Ko ririwa puranga e lau ko ia ke toi whaata ke hu mai e mea rere o kulaka hake e tau tani maha no motua. Ko e tūtunta e whapotopotoeni, he tene toi tānaki mai e vewe mea rere o toi lahi ange i e tau hunga furu kōsi. E kono la, ko toi lahi ange e vewe kona, pea mo i kai ke toi lava, ke tau whaauha, pe u tau ki tōpure anga e vewe mea rere. Kono la, ko toi hike to tongi vewe,
O te tongi e ka lawa ke mafua whakalelei, ono tānaki me whenga ke whaauha vewe mehe mea lere. O ia ngai whamiri lahi e kuna whawhalala he ngō ue mo whamori manu, he kai ke nau lawa ke nau tolu, o mafua whakalelei e te tongi e ve o ka hiki. Ngai whamoni ki mātunga whika wahiwa, ulaki, tutun lau, whatontonu ki hono pure i e tute me e sia wanoa wataha. Ua, tutoni lau, whatontonu ki hono pure i e tute me e sia wanoa watolu. Tari, wahiwa pun taha. O whakapotopoto ai tūtoni e pure anga, ke toi whakaata e humai me tua pure anga, ai mea lere o plak haki ka tumatua i he tau e ungfumani ma. Te koe loto ia ka kai o whanua, ke tokoni ke nau whiwhnonga aki me ngahi ngau e whawhamiri. Ko ngā taha, whamahina whakaikiki e whatontonu ke tūtuni ki he lao kastomu me tu te wa mau whumata. Wahiwa puni wa. Koe puipuitu a ki hono whakahoko e tūtuni ko e ni na mga tūnga ia, e he whemau e potunga aue ke loma taha. Whakasisi hono humai me muri ai ngā saria te misini motu au tapasese. O tupulaki ai mau ke atakai. Loma wa. Whakasisi e paloparema i he hala me whiwhanonga aki. Wahiwa puni tolu. Koe whakataputapui ko e ni o ikai whakataumu ai ki kotoa o ngā saria te misini. O whakataumu o pe ia ki saria te misini utapasese. Motoka te amo e whahinga o SUV. Whatatau, ke no whakalasi e tohi tūtuni ki hono whakawhahinga o ngā koloa humai. SS Tewis. Wahio point wha. Ko ngā saria te misini o whakatau mua ki heuta koloa. O ikai ka uia whakataputapui o hangi e koe lori mo ngā saria te misini kehete. Wahio point nima. Iono tāna koia saria te misini uta pāse se ki risi whakataputapui o koloa humai. Tūtuni ki he lao kastomu me tu te wa mawalu. O mo ua hataha o ne humai e koloani whatatau ke kupi wango fulmanima ko ngasi uluaki o lao ke kastomu me tu te wa mafitu. Ko tau te a. Ko te tong paanga o te lahak he paanga takiru e ko nof prisone o te laka ke tau hufulu e ko whakatowosi. Ko ngā ua, ngahi pore whakawhi atingia ke palangau. Tau mua ke humai a saria te misini whakataputapui. Wahiwa pui ni ono. Hiri anga e ngai whakatotolo, na whakahoko i hono ke humai a ngai saria te misini whakataputapui. Na whakatakonga ia i putu ngāwe, na kai whakatau mua e toko taha haana saria te misini ke ne humai a saria te misini o whakataputapui. Ka neongo ia, na ke tuu be tūtūni a lao, ke tau te ai e toko tahani. O pātu i laloni, a whakamatala no o ni o ngahi uhinga lahi, na e mao i he taimi ne whakahoko ai e whakatotolo. Wahiwa pui fitu, koe mea ofa mi he ngahi mea mipa o ngahi whamiri mi tō preanga. O ki kai mao ai taha hu koloa mai, a whakamatala ki whakaikik o ngahi mea lere o mai, ki mua pia tu uta e na wserete misini ki tongani. Wahiwa pui walu, na iai ha ngahi taimi na e mao ai he toko taha hu mai a wserete misini whakomesiare interneti, pia to tongi ki whakafolau mai, ka he taimi na ia umai ai a sarete misini ki tongani. Na tok whakatonga i hake ai, o motuan ai motolo o mea lere, o whatatau ki sarete misini na tuaki i he interneti. O hiwa poin hiwa, periuri waki e ngahi halanga waka ki tongani. Tuk ni he ngahi whangatangata o kau a whanua i whakataputapu o COVID-19, na e maa whani ihi na tu utamai na ngā sarete misini ku o stomuia i aho, pe taimi to tonu na amanaki ke tu utamai ai. Wahiwa puni hongo fulu. Whatatau ki ngahi uhinga ko whakahatu i olungani. Na totonu me whakailo ai toko tahu koloa o whatatau ki kup hiwango fulmanima. Na kai whakailo he potu ngā ue ia nihi koe ni. O makatuunga me ngahi uhinga i olunga. Pena i kai lava foki ki whakaauha mo ngahi sarete misinini i ponuani koe uhi. Na hoko ha ngahi ue sia pe whakatamaki ki atakai o ponua. Mawhai mo me ngā ue. Wahiwa poini hongful mataha. Pakatangata i he mawhai whakalao e potu ngā ue ke tutunia a ngahi kautaha waka e koe toko tahu koloa ke whakafoki a ngā sarete misin whakataputapui ko ostu uta he ponuani ki wheitu ne humai me iai. Tāna ketki ai. Koe whakamore lahi whakauria ia ke fua he pureanga tō ngā ai kotoa o ngahi whakamore ko ia ke whakafoki a ngā sarete misini. Wahiwa poini hongful maua.
Ikai ke ia hafitu be fare fe unga ke tau hia ya ngah sare te misin tapui i taulangan nuk alafa. Madunga mi hesisi yang ngah area he waf kun salo te i hono kamat tau hi putungawe ngah sare te misin tapui ko ostu uta ponwan. Na to fa ngata amo FF yang ya ye. Fe tu holo ngah hiu tak ke hi wafu. Na hoko eni o tua yang ya e tau toloi e ak ngah hiu ta. O fa tau ki ngah tutuun mola. Ya hiwa maas wa ma o fulma tolu. Na ia sa te misin fa tapu e te ma ni ma peof ki ai na ke i mal malu e pot mawe i e waf kun salote ko nga tolu ai po tu fa kau ma ke wa hiba poin hong ful ma tolu ma tu nga mi he kupu te hong ful ma wa la tu te mo tu pa sia wa ma tu ko pa ki fa au fa hinga kolo fa tapu i pe o ke i mal malu e pot mawe ka fa ho no fa au nga sa te misin ko ini ten whakatupunga hanga hi mau lahi ke ātakaio e whanua. Wahiba poini hong fulu mawha. O kukai whakakau heni ngā sairo te misini ne whakatau mua ki he utakoloa. E ke whakata pe ke humai ngā sairo te misini ke he i hatau motu alahiani he tau hong fulu manima. E whakaukau e pot ngā ue hi taingo ia. Na i kai mā usia e tau mua no whotu e tutun ngā weni. E o kune whakata ia ke humai whahenga sairo te misini ke he. Ta hong fulu manima pe motuani. Wahiba pun hong fulu manima. Ne ia foki mo ngai fotu whakaukau pe whakatatau e ngai whakatapu e koloa humai e polokalama resi sita sarete misini e potu ngau e ngai lalahi e ko whakapasi he lao ke resi sita mo ngau e ke ngai sarete misini o ikai whangata ki hono tau. Whama bobo. Wahiba pun hong fulu mahono. Hiri hono wakai i aeola hono tau hi o ngahi sarete misini whakatapu ini i he malu e potu ngau e. E mo e wesia tamaki ke ātakai mi hono whakauha ngā sarete misin whakatapu ini i whanuan. Nā tāri ke whakapekia e tūtoni ko ia. Te whakangofu arewa me whakaata atu mo tuwangi ko toa ngā sarete misin whakatapu ini me he waf whakawahapureanga. Wahiba poini hong fulu mawhitu. Iono whakapekia ko ia e tūtoni ki hono whakatapu i hono humai ngā sarete misini. Nā hokot e pot ngawe ki hono wakai e ngā whonga tatau. Ki hono pure e humai mo tauhi e ngā koloa whakatapu i e ngā whanua kau maati. O kulere i matangi ai te foki ai whakatala noa mo ngā kup pe kau aki i e kawe inga mahingani. Ka moni, loma taha lao ki tute, loma ua tutuni ki he lao kastomu e tute wah mawalu, kup hiwa ngafulu manima, kup si taha. Mātu unga toku noa. Te tokanga pureanga o hokoa e mau ki e mbia tuanga wha, o ku whaalere e Friendly Islands Shipping Agency, te whamore lahi ki kakai te tonga tukau, te aku hoko ai whatamaki, ko i kai te tuku ki se toa tautaha ai ngā ngāwe. Ia maina o September wano o wana whawhalawa tuai e mbia tuanga wha ke toho. Ne malawa pe ke toho i Fiji, ka ne aweki o kalani mo sila o toho ai. Ne maina me toho ko ia o gulahi e papare mai waka, ko e tato kanga, pe ine pehe na nofo e silipa, ai wakani o au ki mahina wha, ka ngahi mau. Nga e whamore ki mau ni, i e tato kanga koe ni ki ono koe ni 50 miliona, ai ene mi ange ke toho pe i Fiji. Koe whamore ni, o hilia ki he uma o kakai te whalau a ki toke lau, o tō me tō hau pe mo te tongi pāse se mo i uta, ke fua e whamore koe ni. I kai ngatai, e tuku wakaare kakai e o niwa, e awesi alahi e whalau a ki whatahi ki e ngai motu o toke lau. O whamore lahi e toho koe ni, koe toi tātou kanga, ke toho whakatau e waka, kanga koe toho whamui ia i wawhi tā walu, e ka mea pe e hoko koe lahi ange ai mau. E kai foki ke toko ne purenga ke mai whawawa e ka kai ko nā tuku waka e o niwa, e pe ke ngai tuku ki ngai motu toke lau. E tō whai e whenga e ngai kautaha waka, tautaha ke nā whetuku mai. O te atokanga e purenga ki ngai mea ngau e na e mai e toko ni mai ofa kai sepani, o maulahi e waka pe whamore paanga, ne kai te tonu te hoko. Ko whainga tātou ka ngai ni o wha hoko ai e whatamaki, te ak mahino me mau nei hoko, ko hono tā palasia pera waka o au ki ni mau. O ka naki atu, ai whamore lahi koe ni ki e walu koe ne 3 miliona ki hono whatau mai e vi tongi aki i hono tā whitu, ko paanga more no ai ni ne
A o peke wano noa ko ta of ke o e to lele. Ko kai ke ne lava fua ne fa more. Ne me fa ha fe pa ngai ya ko ni ka e fua no kana ta maki kai fe flau aki te ko no. Ngai fa mo oni ke ma tunga fika tau noa. Tohi fe hui ta tolu ma asi wano wa tolu mo e tali me e ki minista ki ngai business e pule anga tolu noa ma asi wanoa wa tolu. Tari, tono po intaha. Ko toho hawaka, ko ngau e ngā mahini pe ia whatatau ki whema mo tutuni e lao ki Pulau Waka, Shipping Act. Ko hi, ko malu mo e hao a kau pāsese, pia mohono malu i a takai mo mea mo ui o tahi. Ko e mavi o tua ngau wha, ko pau ke toho whakatau e ua. Ke sivi mo wakai e waka, o kui he tuunga o whiunga mo tau whatatau ki tutuni e lao ki Pulau Waka. Ko i ai, o kui kai ke mo oni e makatunga ko e ni, hana tupua ki ne mau mau e waka. Famoni tari ke to feu i fika hoful mata wa ma hoful ma tolu mo fika tolu hoful ma pitu wa ma hoful ma tolu tolu na bini wa kono to fa mo mo e bakani na fa ka hoko i fisi i september wa fe hoful ma bal na mahino a pito pe ke pure anga mo ka tahawaka o mo tuanga ofa Friendly Island Shipping Agency Limited ai pa ke to ai bakani e tau wa ma wo fulu ka ko uhi ko to mai am hak formaman lah ko covid ta ba na pa wai ke toloi e pro kala ma ko ini to no point tolu ye hiri no fakata o ka wa fulwa na fulwa wa tau mv o to nga ofa ye a flight ko no ful ma no september wa ma wo ful ma wa ke to nga vaka Southern Marine Engineering Limited i a kalan lusi ko osen eta we fa ano toloi e pro kala ma to vaka ko ini tupu me nga whakatapu e COVID tahiwa. Tene, na tia mawai e kau tahawaka, ke whakakakat a ngā wen inu sila. E elele yang iai e mea ngā wen mo whahok patungi a pe se lesi. Whamoni, nari ke to whiu, tika hongful mātaha, wak mau ful mātolo. Nei kai koia pe, kana whai mo fua ngeai, hono whakalele, i mo whakafoo, a ngā kongkonga o waka, ma ngā hina ngau, whia mau, ke mau mo e hao, ai mo ui, a hatau kakai. Pei kai ke ngata ai. Kaya u ai tunga o waka ki ngā whia mau mo tūtoni ai lao ki Pulau Waka. Tono point wha, kon totong whakapaanga a ngā whamori ki ngā koe ni, nei fua pe ia ai puri anga. Nei kakato a ngā koe ni, pe aku hoko le rei atu ai pēa, whakahoko whatongia MV o tuanga o wha, ki o tau kakai mo ngāhi o tumotu i toke lau. Whamoni, Loma taha tari ke to fihu i fika hongful mata wa ma o ma tolu mo fika tolu mo ful ma fitu wa ma o ful ma loma wa to tari ke to fihu i fika hongful mata wa ma o ma tolu loma tolu to tari ke to fihu i fika tolu mo ful ma fitu wa ma o ful ma tolu Ma tu unga fika tolu taha. Ko ke tari ngai to fihu i fa fare area e ave ki ho e minista ka mati ko ne mau mau e to tu nga o e fare area e kai ke whahokoi e nau tariui ki e wharearea ki o nongai ake paanga e kakai e whanua. O wharatau e kupu ono ua, mo e nimataha e kulistu toni e tonga. Ko ngai whihu e kau me mipa whawhonga kakai ni o se awi ki ho e ki minista ki nau tari mai, ka kua o mai ke ahoni te ke te ke tari mai, e ngai toi whihu e ni ihi, aia o kuha atu i ralo. O whakawho ke toi tutuni ngau e wharearea e kupu hui hiwa, ke whahoko e kau whawhonga o e wharearea hana whihui. Tohi ki ho e ki minista o whaafowe ka lake pūre e wharearea. Pe ak whemau e kupu te au mani mai tūtūni ngā au e wharearea. Ke tari mai e tohi whihui koe ni i loto i aho ngā au e hongu maa wha. O lau me aho ne awe e tohi whihui e ka lake pe mau me ho e ki minista. Ni swai befo ke kore ke ka lake wharearea ke whamanat ko e ki minista ne awe ke tohi whihui ke tari mai e ngai whihui. Ka ke o sia ni ngai mahina o te pe ke tari mai ngai tohi whihui koe ni. Pea koe tāngata aini he tūtoni ngā ue wharearea o ku whamamawha e kupo no ua ko nes tūtoni e tonga. O ku whemau e kupo ni mataha ko nes tūtoni ke tari uhi ai kabineti ki wharearea. Ngai whamaoni ke mātuunga whika tau taha ulua ki tohi whihui ke pare mea whama wharearea ka kai tonga tapu. Ni ma au tā wha maasi wana o tolu. O whilawe i mwe whemau ke o mai ai whamata paanga ka taha whapuna lulutai. I e tau wano wataha, wano ua.
e mai wano tolu, e pe ke prani, ai pule ngā ki kata whapuna lutai, ki tau whapaanga wano tolu, wano wha. Ua, to whihui ki eki minista paanga, e whafonga wharearea ka kai o ewa tātaha, aha ua me, wano tolu o whilawe, i me lahi paanga kotatongi, ki eki pare mia, ki whamore, ki ni whalau whapare mia, uhinga e whalau, mo e whanua nei whai ki ai. Tolu, toi whihui ki eki minista ki whamatala ea, ma o ngai vi, ngai whamatala whatamaki whanatula, a takai, whiri ua ke ea, mo e whetu taki. O e whafunga wharerea ka kai ua tātaha, a ua taha maasi wana ua tolu. O whikau aki mo e whaki whare tokoni me se aina, ai e tonga tuku e wafu nguna. O e tuakunga o ki ai, he wikai te toi ngā aki, pea na e vela. Wha, toi whihui ke minista pa ngā, o e whafunga wharerea ka kai e ua tātaha, a walu o sune wana ua tolu, te lawe me lahi paanga le totongi i tua, out of court settlement, ki hopo mo Pacific Games Association, Tasanok, te mo hopo mo Pacific. Ni ma, toi whihui whika tō wono wano o tōlu ki he pare mia. Ai whaafonga wharearea ka kai o tō tapua, a tō taha o me wano o tōlu, te lawe me ngai program mākua o me siti whawhanua a tōnga. Kari, tau taha pori taha. Ui kai ke mooni e mga tūnga koe ni, e ukari e pure anga, a ngā hitoi whihui o whahoko mai me wharearea. Tau taha pori ni ua. O koatu ai tari ki ngā hitoi whihui e hau eik me mipa wharearea, e mau e ngāu ke e pure anga, o ui kai hatoki e kai ki tari. O kia e ngā hitoi tari, ko pau ki whima o kataini, ke sio kia e ngā hitoi ngā ue, e tok whakahoko atu a anga tari. Tau taha pori tō, e lortongani, ko peset e mau ngofuru, o ngā hitoi whihui me wharearea, ko o whakahoko e pure anga a hono tari. Ko e toenga o ngā hitoi whihui, o whakakato hono tari. O ngā tohi o omi, i e mga tūnga koe ni, ai a muha, i e pesi ono ngufulma ono, o stari ai, a tohi whihui, i whika ua, mo e wha, e au whakahoko ngā aue, ki e whika taha, tonu, mo e nima. O taha poin wha, o tali lerei e pure anga, ngā tohi whihui, e kau me mipa wharearea, e koe tūtuni ngā aue, a wharearea, e koe māu pe a ngā hitari, o tuku mai re vaia, ki e ofisi a wharearea. Whamo ni, longa taha, to hitari ke to whihui whika hanguful mātaha wa ma o mātolu. Loma wa tari ke to whihui whika hanguful māwha wa ma o mātolu. Wātunga tōlua, i ke tau e pure anga e nau tukupā e langa e ngai whare no anga i wa wangea o baluono ma ki nau tolu na e wesia e tsunami, pe e oski ki sema wafi o wa. A kua umai ke aho ni o te ki ai pe ke kakato, te koe whare pe e whanoa po lava o langa kakato. Na tupa e pure anga i ta langa e patseti wafi ua wafi ua tolu, tene langa e whare i wangea o baluono ki langa fo o, te ke hiki ki ai a ngai whaamiri ko ia i tonga tapu hapai, mo e ua na e more, mo maulahi o nau ngai nofu a ngahe tsunami o e atahanima o sanuari wafi ua i kai ngatai, ka koe whare e te au walua ke mono mono. Miniti o e whare alea au tātou o sune wafi ua pestol walu. Na tō tupa e pure anga e hiki kotoa e ngai whaamiri, o nau ngai whare i tisema wafi ua miniti o e whare alea, ahuano o katopa wafi ua pesi wahiba. I ene tuhe tai mini ko e whare pe tō noa kua osi. Lolo tonga langa ai te au wafitu pe te ikiai ke langa e whare e valutaha. Whakatatau ke whamatala patseti wafi ua tolu wafi ua whaa pesta tolu. Ka hiri ko ia na e pehe e minista paanga o kuiai pe ai paanga whiunga ki ngā weni. Toi whihu i ahuano maasi wafi ua tolu mo e tari me e minista paanga a tō taha maasi wafi ua tolu. E whai whakwe toi whihu i ke minista ke ngahi ngaui lalahi, ke koe haa ai lahi o e paanga na e palani, ke mau ke langa o e ngahi whale, pia na e whakahaa mai koe paanga e tō 4.5 miliona. Ka koe tō noa 0.5 miliona kua mau. Na ne pehe koe whale pe whānoa kua lava o langa, pia kakato ke hiki ki ai a ngahi whamiri, e nea umai ke au tō noa sune wafi ua tolu. Toi whihu i ahuoua me wafi ua tolu, mo e tari me e minista ke ngahi ngawe lalahi a walu o alkosi wafi ua tolu. O futa e whiunga ia pia i kai ke hoko o mooni a palo mesko ia ke osi a ngahi whare e wangea o paluono
ki pise ma wafe wowa pe hoko ia ke nofo tukau si ai ngai family lahi o hange ko ia ko ngai motu i he o tapai mango mo honua i e wa pe mo kai nga tata i tonga ta i kai ki ngata ai ka ko to no ai amanak a ka kai ko wesia na mo ui pe na te loto mamahi ange ko anga ta ta mo onye ni o lo tonga no fo hiri a to lahi i ngai family ngai mahe ni mo ngai holo frasiasi o tari ai pe ko o sien ai ta e taha mahi na fitu o ke tari pe a to lahi i kai ngata ai ka ko la unga fo pe mo ka ko ntule toa na wale a pau pe na fai a langa ngai fare ke ka wesia e tsunami e mau mau e ngahi ale a pau pe ka ke whakahoko mo whalelelele e pule anga e ngā langa. Nei kai fo ke fie loto a pule anga ke whakatonton whalelele a paparema o whai ai a launga. Ka iku ai o whakotu o ai komiti a whale alea ke nau sio ke ngahi isiu mo ngahi paparema o kopo. Miniti o whale alea a hua valo novema wafe wowa pesi pesi fitu ke hongo fulu. O kua umai ke ahoni o te ekipe ke a whangatuku a ngāwe a komiti ko i kai ke whakakato e pule anga ngai whamatala o whia mau. Ke mahino na iai a whihala ke whatontono a ngai whihala ko ia aki hawhetokoni aki ke o mai bawe a report ko ia ke whare alea. Kwa ngahe uhinga peheni o hange ko ia o whamatala i olunga o totonu mo tau ke whakawhisi a pule anga. Ngai whakamooni ke matu unga whikatolua uruaki miniti o whare alea a tātou o sune wafe wowa pestol valu ua miniti o whare alea a hoano o katopa wafe wowa pesi wahiva tolu kamatala patseti wanoa wa tolu wanoa wa wha pesta tolu wha to wheu i a hoano ma asi mo etari me e minista paanga a tō taha ma asi wafe wa tolu ni ma to wheu i a hoa o me wafe wa tolu mo etari me e minista ke ngahi ngawe lalahi a valo a posi wafe wa tolu ono miniti o whare alea a wawal novema wafe wawa pesi pitu ke hofu. Tali, talua poine taha. O ku mau ina ke whamahino ai tu unga mo ngai pole ke pole anga, kau ki mga tu unga koe ni, ki ono langa ngai whale no anga, na e wesia he tsunami. Talua poine ua, koe anga ia e whotu tu mo e tau mua ke whakakato, ai ngā ue langani, he wawe taha ki ono tokonia a ki nau tolu koia nei wesia. Koe tainimi ko kakato ono langa ai whale, e ono ngofolo mā taha, o ikai koe whango folo. Pea ulo tonga hoko atu pē, ai ngā ue ki ngāhi langa o kutoe. Tolua poine tolu. I he lisi unuaki, na iai e whale whakatoa e huangi au, walungo folo mā ono ke langa. Ka nei osi hono whatontono mo whamo nii verification, ai ngahi whika koe whale whakatoa e huangi au ono folo e langa. Aia ne kau kiai mo whale fo au e hongo folo mā valo ki atata, aia na i kai holo nau ngahi whale, ka nei whia mao ke nau hiki ki atata sii. Pea toi kawa tu kiai mo whale fo au e wha ki e ngahi pisnisi taki mamata. Tolua poine tolu. Na mea e pale mia o pehe ko e ne whaka amoia, ke kakata po se ki langa ki ti sema o wanoa uowa, ka na e whetawlaki e pole anga mo ngahi pole ke kehe kawai, e ngahi au sia ko e ni, i ngahi uhinga ko e ni. Ei, ngahi whataptapui me tau ta ofi ko ia e whanonga aki, ke kau ngā ue COVID tahiwa, COVID-19 lockdown restriction. B, hiki e tatongi e koloa ka wai e lolo, koloa langa mo hiki ko ia e tatongi e kau ngā ue. C, whiliwake o ea e mahina e tahaua ko o si, kau ki ai mo uha mo la la a. D, whatatali e ngahi ngā ue, koe uhi koe whia mao tahimi ki ono whakakato i ngahi ngā ue ki kele kele, o whatatau ki lao mo tūtu oni o kele kele. I ngahi whia mao mo ngā ue ki ono whakahivia i ngahi kau tahalanga i ki, mo whatau ke i ki nau tolu ke nau malawa o whakakato e pōseki, whatatau ki hale a pāu ngā ue. Tolua poine wha. O ku mau inga ke whatonga i e taimi ko ia, na e whahoko ai e ngahi ngau e tokoni ko e ni, o whahoa ke ngahi whatamaki whana tula ta tau ne whenga ngai, mo o tau whanua mo e pole anga ki mua, e ngahi tau kua mahili atu. Ei,
I he tau hili ai tsunami na e lawea tamakia ia niwa tok tapu he wafe mahiwa. Na tok kamata e langa hili e tau e tolu pe toki hofi ki he tau hono whaa. Pihi i he hili ai saikolone whatalopiki ko kita he wanoa taha walu. O ku kei whakakato pe ai langa ko ia oa umai ki e ahoni. Si i he hili ko ia e saikolone whatalopiki ko haloti wanoa wanoa. Na tok osi e wanoa uowa ai langa whale na iofi he ni mango folo. Tolua poine ni ma. I hono whakahoa ai ngā ue ko lava, hili ai hata ha ha. O e tui ko tuunga o langa whale hata ha ha. O ku whawhia maali e pe. Aia ko tuunga lo tonga eni o ku iai. Ei, ko e whale e ono fulu mā taha ko osi kakato hono langa. Ko e whale e te au valungu fulu mā fitu ko osi whaki ali a pau ngā ue. Si ko e whale e hongo fulu mā ua, o ku te eki ke whamo oni, a hono a lea pau, te eki mahino e mea whakelekele mo ngahi uhinga ke he pē. Tongo fulu mā ua poini ono, o ku tali lelei pe whoki o kuia ia e whia mau ke te whale lei iange ai ngā ue ai ofisi o kunau pule ia langa, PMU, pea moe potu ngā ue ke toi waweange e whahoko whatongia, mo toi wao whiange e whengau ake mo e kautaha langa. Tolua poini fitu. Koe ngahi whamatala whapatseti ke tūkunga o gehe ngā ue a polseki ha taha ha o haato i he whalahi tolua te pile uluaki. Whamo oni, uluaki whaloma, whamatala whalahi, ngahi whamatala whapatseti ke tūkunga o gehe ngā ue a polseki ha taha ha. Ua whaloma ngahi tā o ngahi whale langa tokoni. Ma te unga tolu. Futuai a ngā ue ki ona fuatu ai konsoni. Me komisiona ke tau i o tai whai totonu. O whakatatau ke tupā e ikpalenia e fuatu ai komisiona. Lorotonga e tau whapaanga wanoa uoua ki wanoa ua tolu. Pea kumolea e whainga Maria e kakai ke nau o mai ke whamau anga ak nau tolu o nau ngā we hala ake e mawhai. Pea mo whai hala ake e tupau e kakai. Na whaha e ikpalenia i he talanua ke patsit wanoa uoua, wanoa ua tolu e aho hiva suni wanoa uoua. Miniti o e whale alea pēs val fitu. E whakotu ai komisoni ki he tau i o tai whai totonu ki mua i he osi e tau whapaanga wanoa uoua, wanoa ua tolu. Ikpalenia. O kuiai pia e ki konga he lao o whai e tokanga ki ai. Ke whakalelei i kai toki recruit ke kumai hataha ke ne whakahoko ai whatungia koe ni. Ka koe tau mua e pule anga, ka lelelelei ai pe i matangi a ngai whakutuu me palani ngā ue koe ni. E te eki ke ose a tau whapaanga koe ni ko recruit hataha e hoko ko Anti-Corruption Commissioner, Malo Sea. I he nea mai ki he aho ni o te ki ai pe ke whotu a komisiona ke tau i o tai whai totonu o hange ko talo mese i palenia i he wafi uoua. Na e kai whoka toi uhinga malo mo lelei, lolotonga e tau whapaanga wafi uoua, ke wafi ua tolu ke toloi a ngā ue ko e ni, na e talo no whotu a lau ki ai i he wafi mafitu. Na e ton pe ke whai mo kamata a ngā ue ia, ki hono whotu o e komisiona ke tau i o tai whai totonu i he kamata anga pe o wafi uoua o oua e toi toloi. Neongo na iai a whakataputapui ko COVID hiva. Koe komisoni ke tau i o tai whai totonu koe kumahu inga ia, hono whai e pulelelei i a whonua. Te to whahu whawawā mai pe a la whakanganga ki he wāhinga mo e whaunga ki hono ui mai o hataha whiunga ki komisiona pe atari e wharearea i he autounua maasi wafi ua tolu miniti o e wharearea autounua maasi wafi ua tolu pes taha wā ke taha lima. Te au whehu ia i pe koe haa na ikai e whai mo whakahua i pe i he kamataanga e wafi ua pe koe kamataanga e tau whapaanga wafi ua ki wafi ua tolu i siulai wafi ua. Ka lava ki whai mo ui mai ha komisiona lolotonga e tau whapaanga wafi ua ki wafi ua tolu. E ku ikai, iai ha uhinga mālohi mo lelei a hono toloi. Na ikai ke whakatoka ngā i he pule a ngā utoe whia mau taini mo e pēnolo o ku i he malu o whakataha toko ni ke whai hono ui o ha komisiona. Ikai ke ngatai, na toton ke whotu mo ha vouti mawahe ki he ofisi o komisiona he tau whapaanga wafi ua ki wafi ua tolu pe. Na ikai ha unga mālohi ke tai whotu uai.
Kana mea e pale mia ia koe paanga ki ai o i malumalu ai vote o office o minister paanga miniti o whare alea au hiva sune wafi wa pes fitu. O i kai ke mahino pe ko ha ai hinga hono tuku ke malumalu o ofisi o minister paanga ki wha paanga aki ai ofisi. E komisoni ki tau i o tai whai totonu. Kono to fotu e nia i tau wha paanga ua noa ua tolu ua noa ua wha o kalama patseti ua noa ua tolu ua noa ua wha pesto ngiau val tolu ke to ngiau val wono ha vouti mamahe ke ofisi e komisiona ke tau i a tai whai totonu. Pea ku ikai ki haa mai ai o ku iai ha paanga mamahe ki lakanga o komisiona. O mahu inga e kup ngau e ko e ni ke malu mo e hao e koloa e whonua me ngau e hala aki e mawhai mo e koloa o ai kakai. Ko tongani o whikahiwa nima i he tuu e ngai whonua e te au valtol o mamani i he lahi o whai hala mo ngau e hala aki ia ko fika ni mahiwa i mamani i he lahi o whai hala fika uwaki ko sisi taha ia i whai hala. I hene tuu ko ia, ko i kai whai a pui anga ke palo mes ko ia ke whakotua komisiona ke tau i o tai whai totonu. He lorotonga e tau whapaanga wafi woua, wafi wa tolu. O mole ai a whalala ke pule anga, te nau whai anga hine a mua taha. Kono malu i a totonga e kakai mo i nau koloa me ta ko ni tu wa ko ni uli la ta ia e whakahoku whatongia e pule anga he koe mea nei palomes i he wafi woua e whakahoko ia i he lorotonga e tau whapaanga wafi woua wafi wa tolu. O kuikai ha uhinga lele ia ke tolo iai. O mori ai e amanaka e kakai ka pule anga o kuikai ke whai ke ene lea. Ngā he whakamooni ki he mātunga whika tolu uraki. Miniti o whakataha e whanearea au hiwa sune wa whiwa pes wal nima ke wal fitu. Ua, miniti o whakataha e whanearea au taunoa maasi wa whiwa tolu pes tahawa ke tahanima. Tolu, Polokalama patseti wa noa wa tolu wa noa wa wha pes tongiau wato walu tolu ke tongiau waluono. Wha, Transparency International, hoko e tuunga o whaihala Corruption Perception Index. Nima, I meiri ke Transparency International me ua tolu ke sune a walu wafe woa ono tohi whehui a tahanima maasi wafe wa tolu mo tohi tari me i pale mea a hua walu e peleli wafe wa tolu. Tali tau pone taha. O ku ikai ke mooni o ku tuai e ngā he ngāue a e ki pale mea ke whotua e komisiona ki he whawhepaki e tai whai totonu. O ku mahu inga ke whatonga i koe lao ke komisiona ke whawhepaki e tai whai totonu, nei pāsia e whale alea o tonga i he ta ua whi mā whitu. Koe ta ueni hongo fulu maono ai lau maalie ai laoni mo te ekipe ke whahoko hanga aue ke whotua komisiona ki tau i he tai whai totonu. Koe lava eni e ngā ue pule anga ke kehe e whā, ili e ngahi whā tontonu ke konistu tone, i he wanoa hongo fulumo i kai pe ke whahoko hanga ue ki he whotu kai ha komisiona ke whawhepaki o tai whai totonu. Ahia koe pule anga ia o tui wakano, wanoa hongo fulu. Pule anga o Akilisi, wanoa tā whā, mo pule anga o tui onetoa, wanoa tā hiwa, mo te eki ai pe ke whotu ha komisiona ke whawhepaki o tai whai totonu. Tolu koe ne ua, o ku mahu inga ke whatonga i neongo ai tau lo fu ai ngahi pole e wanoa woa, ka nei kei whahoko ka kato pe ai ngahi ngā ue pule anga ke whahoko ai ngahi whotu tu ki hono whotu o komisiona ke whawhepaki e tai whai totonu.
Na kau kia e tali e kapineti e awha o me wanoa ua ke whahoko ngahi whatontonu ki he lao e komisiona ki he whawhepaki o tai whaitotonu ke whamahino o ke pēhe lakanga e komisiona ki he whawhepaki o tai whaitotonu me he lakanga o atu I whamaulahi. Na toi whia o whoki ke whahoko mo I whatontonu ki he whaunga o I whotu o e tuunga wahenga e komisiona ki he whawhepaki o tai whaitotonu ke whamahino e lava pehe puli anga ke tutongi e wahenga e komisiona. Tolu poine tolu. Na lava whakakato a ngahi whatontonu ke lau ke komisiona ke whawhepaki o tai whaitotonu pe tali e whale alea. A lau whatontonu ke komisiona ke whawhepaki e tai whaitotonu I aho ua o whepueli wanoa watolu. Pe tali mo lau whatontonu whika ua ke komisiona ke whawhepaki e tai whaitotonu I aho tonoa o maasi wanoa watolu. Na e whahua tu lewa e puli anga a e ongo whatontonu koe ni ki he whataha toko ni e aho wataha o e peleli wanoa watolu whataha mo ngahi whamatala whamahino ke tokoni ki he whataha toko ni. Na e whamaoni huafa a ene awhio ki he ongo lao whatontonu ni I aho wahiwa o sune wanoa watolu pe ka sete I aipe a e ongo whatontonu I aho tolu o siulai wanoa watolu. Tolu poe ni wha. Na tali whataha pia ngahi whatontonu koe ni mo lao ki whahuato e paanga wanoa watolu wa wha ki ngahi ngawe e puli anga wanoa watolu. Aia nai whotu wai e puli anga lolotonga ai vauti e wafulu maa fitu. Koe vauti ma kehe pe ia ki komisiona ki he whawhepaki I tai whaitotonu. Kua osi maa whoki mo whotu tu ai puli anga lolotonga ki a ofisi ma wahe ma ai komisiona ki he whawhepaki I tai whaitotonu. Ko tali e he kapineti ai ngahi tutuuni ngā aue terms of reference ai komisiona ke whawhepaki e tai whaitotonu I aho wanima o a kosi wanoa watolu. Pea e whahoko atu ai ngahi tutuuni ngā aue terms of reference koe ni ki he mau mawhai wāhenga ke whahoko hanga aue ki ai he tuunga wāhenga o lakanga koe ni. Pea kahili ia e toki whahoko atu lewa ki he pēnolo ki hono. Ki he ngahi whakanofo mo tutuni whawhamau ke nau whahoko ai tua ke lakanga mo whotu o ataha ki tui I whataha toko ni ke ne whotu ki lakanga komisiona ki whawhepaki e tai whaitotonu. Whakamaoni, uluaki whaloma, lau whatontonu ki komisiona ki whawhepaki e tai whaitotonu, lau whika uluaki o wanoa watolu. Ua whaloma, lau whatontonu whika ua ki komisiona ki whawhepaki e tai whaitotonu, lau whika nima o wanoa watolu. Matuunga tolu wha. Oku ikai ha palan whiunga e puli anga ke tukutuku hifo e patseti o tau whapaanga wanoa watolu wanoa wawha. Ke tuunga oku malama lelei ai e kakai tutong tukau o mafua. Te oku tai whapoto ke iai ha patseti oku mawhasi ai e whonua. Te oku lorotonga tā me ngahi no. Koe tuunga whapaanga o e whonua mo ilahi e patseti. Wafi watolu, wafi wawha, oku mahino mai ai ai mau inga ke mui ai pule anga ke tō wholofola, ke tukuangi ke sektoa tau taha, ke ne whakahoko ai ngai ngaue, ke tukulak whakaekonomika. Ia tuunga ko ia, me whatongia rewa ai pule anga ke nofo ia ki he pule, aia ko whapapau o pule ai lau, ko whai whatongia o atakitua. Ia tariui kakato ke whare alea mo kakai, o totonu ke ne nofo ke whai ai ngai whatongia tupau ke kakai, ke ako, mo ui, lau mo malu, ngahi ngawe lalahi, whotu e atakai une whakai ai ai whaitotonu mo tau I he langa whaekonomika, mo whakasosiale o whonua, malu o whonua mo no whamalohi o lao. Kapau e alat e pule anga o toi whai a ngau e sektoa tau taha, pia e te tokanga lewa ia, ke whai a hono whatongia ko I pule, pia mo ngai whatongia ko whakamatala I olunga. O kune kei whakalele pia e whola wakapuna sivile whakaloto whonua lulutai, koe kau taha waka, fisa, koe marketi, tonga tapu market ko, koe kau taha whale, tama, o sit office, tonga post, mo whama whola lea, tonga broadcasting commission. Aia ko totonu ke ne tukuangi, ko lava ia e sektoa tau taha o whakahoko. Te hoko lewa e whalele business e pule anga, koe whaka efi, crowd out, ke sektoa tau taha. O kua lava ke tukuangi a ngahi koris, ai pule anga, ke ngahi kuate ako o whakalele e ngahi wahi whonua, te tukuangi mo umesit pa whonua ke lele ia te ia pe. Tukuangi a spoti ke whakalele e ngahi kauta spoti. Te moe ma ngā awe ki tu apule anga
e whakalele ia e kau whawhawhunga ngāwe. O pehepe pia moe ta whaaki ki kakai whewhine tau tupu, pia moe kau whainga tā ia ke whakalele e ngahi kau taha tai whakapure anga. O kualalawa ke tukuange ai kau ngāwe, i ngahi pot ngāwe ko nau lakanga, o ku ikai ke toi whie mau e ngāwe whakapure anga, ko uhi ko whetongi e nau ngāwe, e mea ngāwe pe teknolosia. Pia ko whakahoko ai ngahi whakatongia ko ia i sektoa tau taha. O toton ke awe a ngahi ngāwe o kunatula bisnisi ki ngahi poate mo ngahi mau mawhai. Ko ngahi whakamone a ngahi pot ngāwe o kualalawa pe o tuku hifo i ngahi eria o hange, ko whakatau koloa ke ofisi, whawhanga, teunga, ko wholau ki tu apure anga, mea lele, whakamore whaka ofisi mo ngahi mea pehe, aia e lava o holoki, ahano siofi mo pulei, ko lelei, ai whakamole, efficiency scrutiny. Nai whaifok ai whakatu ke pure anga, e tālanga i o pacheti wawhi woua, wawhi watolu, me kau whawhufonga, ke tukuange ai ngahi ngāwe o kumalawa e sektoa tau taha, pia e lawa ai o tuku hifo ai whakamole, hange ko ia o kai miniti o wharearea o e ahobalu o sumi wawhi woua, pesni mawalu ki hono noa. Nai haa mai nai e kai hapalani ki hawhakatu utu fo o ke sektoa ai pure anga, public sector reform. Kai lava ke tuku hifo ai whakamole. Ka koe whakalelei pe improvement ke waweange mo lelei ange efficiency and effectiveness mo ngahi poloseki mo hono whakalele. O ku kei tu tatau pe ai whakamole e ia. Whakamatala patseti, wawhi woua, wawhi watolu, pes tolua ke tolwha. O ku iai foke ai talanoa ai whakamatala patseti, wawhi watolu, wawhi wawha. Ke whakalelei ki ngahi ngāue ai pure anga i pes wha, tolu ke wha. Nofo pea ki he lelei mo e wawe efficiency and effectiveness. Toka ngā i lelei e paanga e pule anga me tukuange hawhanga ki sevesi iki ke whai mei ai, ke whai mai mei tua, outsourcing. Ka koe mea tatau pe, ka ku ikai ke talanoa e pule anga ia ke whotutu for public sector reform. Kai lava ke tukutuku hifo ai whakamore cost cutting. I he patseti ki he tuunga o kulawa o mafua whakalelei. I he ene pehe, o tu lewa ai whanua he tuunga whakatuta maki. Koe ngāwe pehe ke whakaha ke kakai o whanua i whakamatala patseti ko hui koe paanga tukhau o ngāwe aki. Hange pe koea o kaha i whakamatala patseti wawhi watolu wawhi wawha ko ngā whaha ke ko ngā ono. Koe peset e ni matolo e patseti koe wahenga ata pe. Te au kuhiki hake. Ai tāna paanga e pure anga koe uhi. Koe no ke totongi he tau whapaanga o ku i he paanga e ono 5.5 miliona pia aku kamata hono totongi koe no ki si aina aia o paanga e 5 miliona he tau whapaanga ko e ni. E to o moe ngahe tuku hau whakaata aia o lorotonga 5 miliona. Pia e hiki moe ngahe totongi ke tāna ki me ngahe sevesi a pure anga ake a peset e tau taha. Koe paanga hu mai tāna ki me tuku hau tute totong tukhau whakatau, tukhau eksia e hiki ai peset e wataha pointaha, paanga e tea wahiwa miliona. Koe uhi o ikai ke whai hawhotu utu ufo o e pure anga ke tukutuku hifo e whakamore, o kulewa e whanua i he tuunga whakatuta maki, e ka wha e ka kai he totong tukuhau ke fua ake angahi ka venga ko e ni. O kuala hao lewa e ngahi mau mawhai whakawaha pure anga, o pure whapaanga mo whakangau e ki tau tolu. Ngahi whakamoon ke mga tuunga whikatolwha, uraki, miniti o whakataha e wharearea a hovalu o sume wawhi uowa pesi ni mawalu ki hono noa, tolu, ua, whamatala patseti wawhi uowa ki wawhi watolu pesi tolua ke tolwha, tolu, whamatala patseti wawhi watolu wawhi wawha pesi whatolu ke whawha. Tali tol whapoine taha. O wikai ke mooni e makatuunga koe ni he wiai bea e palani lelei mo whiunga e pule anga ki ono whahoko, tauhi mo pule i e patseti ke tau whapaanga wanoa watolu, ua wha pia o kupopo kia e ngai hoa tokoni ke langa whalakalaka. Tol whapoine ua, o kuhape eni e whamatala patseti wanoa watolu ua wha, o ka wai e ngai ka veinga ngā ue lalahi e pule anga pe mo ene whahoko ngā ue whaloto whanua kai umaa e ngāhi whikau aki me ngāhi hoa tokoni i he whakalaka. O ku whapoto ai ngāhi patseti ke tunga totongi tukhau koe uhi o kui kai ha uhinga whapatseti e mau he koe whakalahi e patseti ma e kakai ai whanua i he tūkunga pai ngā taa pe mo wha ake ake o ahoni
O wikai foki ke whamawhasia i e kakai o e whanua aki hatu hau fo o ka kohono wakai mo whawhi pe ke whahoko e ngā ue o whima o he kakai. Tō whāpoi ne tōlu, nei mauinga au pito e langa whākeake me he COVID tahi wā pia moe hā tā hā, koe uhi koe kakai nei wesia pia moe tuhukunga malu o tau whanua, ke lawa ke whakakato lelei ke patseti wanoa ua whaa. Ko e ta uia hono ua me he patseti wanoa wa tolu, na e whama opo pehe, ai sio tau ataina, ai kau taha whapaanga whawaha apule anga IMF, he nau wakai e tuunga whapatseti apule anga he wanoa wa tolu, mo wanoa wa wha o pehe, ko e lahi e patseti apule anga o ku tau pehe. Tolu whapo ni wha, o ko si ai pehe palani mo whotu tu ke ngahi ngā ue whapaanga e pule anga o hange ko ia nei haatu i whamataha patseti wanoa wa tolu wa wha, pena te whama ala pe whoki eni i whale alea i no tālanga i o patseti, o kau heni ai uraki whaloma palani whatau nima ke no ai pule anga, ua whaloma palani ngā ue me ngahi hoa ngā ue toko ni wha patseti ke pule anga JPRM FY 2024 to 2026 tolu whakaloma palani investment e pule anga NIIP pe moe ngahi palani kehe. Tolu whapoe ne nima o ihe tu unga lele i pe moe paanga talifake e pule anga o ka whiema o whapaanga o ka whiema o ke whapaanga aki ene ngahi ngā we. Tolu whapoe ni ono o hiki pe ki olunga moe paanga muli talifake e whanua i wanoa wa tolu talo me he wanoa ua o laka hake he hiwange au miliona. Ta tauia mo hu koloa me muli laka hake he tau e taha pe koe mahina e hongo fulu maa tolu ai au laka hake ia i he le volo ne iai ki mua. Pe pehe ke taimi na e kamata ia e pule anga he wanoa ua. Na e makatu unga eni i he lahi e ngahi ai whainga maalie ki he ekonomika ke whatau koloa me muli. Pea mo whahoko e ngahi ngā ue lalahi. O ku whamooni ki hene a lipoti whakawike ki he pule anga me he panke pule atonga. Tolu whapo ne whitu, o toi whamahi no i atu peheni ai palani mo tau mua patseti wanoa wa tolu wa wha. Tau mua e patseti wanoa wa tolu wa wha, tolu whapo ne walu. O ku who e patseti ke honoki e whaingata a wha ekonomika o whiao mo tau kakai, ko uhi ka tawa o sia ai tuunga monu ia wha ekonomika o ku tau alobili ki ai o hange ko ene ha i he palani whalakalaka wha whanua a tonga hono wa DSTF 2. I he mātunga koe ni ko pau ke tau whamole kai maua e tau mua o whaikia i amanaki. Tol whapoe ne hiwa e kei hoko koe te whito o e tau langa whaakeake, whahoko e ngahi whatongia ma ai kakai o e whanua pe mohono pātolo aki e tuplaki wha ekonomika o ku whe inasi aki tāu mo tūloa. Pea tolu whapoe ni hongo fulu o ku tokanga ai patseti wanoa ua wha ke whamole e pule anga ke tokonia e ngahi ngā ue langa wha ekonomika pe mo tuunga mo ui e kakai tonga. Tuunga lo tonga e patseti, tō whapoe ni tahataha ko e patseti wanoa ua tolu na estimeti ki he whi amokaki e tō noa koe ni tolu miliona. Ka koe ni au mai ke aho ni ko hulu e patseti a ke fitu koe ni 4 miliona. O ku mātuunga pe eni i ngahi whamole na lava hano toi whapoto i mo ngahi ngā ue i hono whakalakalaka i he tanaki paanga hu mai whaloto whanua. I ngahi tau e tolu ka hoko mai me he wanoa wa tolu wa wha o ka mahino ai palani e puli anga ke whasisi e ne ngahi whamole. I he taimi tatau o ku ikai ke to hikia ke tukhau pe whotu ngahi tukhau fo o ko uhi ke whatatau ki he iwi malawa e whanua pe mo whahoko e ngahi tatou no ko ikai to lava to loi ko uhi na toi mawhasia e ka hao e whanua. Tō whapoe ne tahawa ko tau hoko ne tolo e patseti whi amokaki e puli anga kai anga maheni ke ola lele iai ai tānaki paanga ne wa i whapoto-potoi ai ngahi whamole pia mohono tokonia ai ngā ue whapaanga e puli anga. Ko e patseti wanoa wa tolu na whi amokaki tō noa miliona pia whama opo ki he hulu whi unga mo e 7.4 miliona i he whaka o singa o e tau patseti wanoa wa tolu.
Tolu whāpene taha tolu, koe ngahi tokoni paanga ke patseti o ke hoko atu pe, pe au ke hoko atu pe ai whātau noa ke ngahi hoa tokoni whalakalaka. Ke hiki hake ai lahi koe ai ngai tokoni whapaanga whātau pe pehe ke ngai poloseti o nau lolotonga whapaanga. Whotutu ngau e whapaanga ke tau e tolu ka hoko, tolu whapoine taha nima i e konga nima poine ua o e whamatala patseti wanoa wa tolu wa whaa. O kuha mahino atuai ai palani mo whotutu ngau e whapaanga e pule anga ke tau wanoa wa tolu wa whaa. Ke wanoa wa nima wa no. O toi whenā pasi eni pe mo ngahi whotuu ai kau taha paanga whawaha pule anga IMF i e nau lipohoti i he palaka lafi hong fulma taha me hong fulma ua o whelawe i eni mo ngahi whotuu ngā au e whapaanga ki tāna ki tuku hau pe mo whamole pe pehe ke palani ke kamata tatongi noa e pule anga i ta ua noa wa whaa. Tau whapoine taha no, ko hika tu unga whapaanga lolotonga e mo ua lewa. E mua lewa hono lewa i a ngahi ngā au e whapaanga i he tau mua e tolu. O e whalelei ki he pulei ai paanga, ai pule anga, aia ko hono taha whaloma lewa i ngā au e whapaanga. Ua whaloma, whapotopoto e patseti ko vahe, mo tolu whaloma, ngau e aki whapotopoto ai patseti ke ausia e nau ngahi tau mua. Tau whapoine taha whitu i e konga nima poine wā i pe o asia i e palani mo e whotutu ke no ai pule anga, o whamalu i e palani no taimi no, wanoa wataha wanoa wanima. Aia o atu hono whakaiki i e tali ki he makatuunga whangofolo mataha. Tau whapoine taha walu, ne ongo e hiki e totongi no ai pule anga o holo e tuunga whakatoa o kuiai e lahi e no ai pule anga, i tua pule anga i e lolotongani wanoa watolu whiunga mo e peseti e tolu fitu. Mo e mahuinga whakalukufua o ngahi koloa, mo ngahi ngauhi mo ngahi koloa mo ngauhi whalotofonua GDP, mo e peseti e tolu walu he wanoa ua. Tolu whapoine taha hiwa, o ko atu ai pēa e konga nima poine wā pēsi whangofulu eni, o pepa whamatala patseti ai palani mo e whotutu ngā ue ki he paanga humai, revenue measures, ki ngahi ngā ue whamole, expenditure measures, of whakatau mua ke toi lele yangi ai tāna ke paanga humai, pēa i he taimi tatau a hono whapotopoto ai ngahi whamole. Whotutu ngā ue ke paanga humai tolu whapoine wanoa, o kukei whapapau i ai pe e pule anga ke puke, ke mau luta ai ngā ue whapaanga o whawhau he tāna ki o paanga humai. Tolu whapoine wataha, hoko atu ai whalakalaka i mo whalelei ke paanga humai, i hono whotu ai misini tali totongi ke tokoni ki tauhi le koti mo totongi ai tukhau totonu, ngau e tukhau wha elektronika, pehe ke whaono poni a ngau e anga, sistemi wha mamalahi ke ngau e wha kastomu, pehe ke mo tolo ki hono wha hinga au iwi wha kalakalase o koloa me akai, pe kau aki mo uilelei o wha tau mua ki he tukuhau XCR. Tō whapoine wowa, wakai e tuunga lotonga o mea ofa tukuhau whakaata, ka wai ai whakaata ki lolo, mea ofa tukuhau ke sektoa ngowe, tau tai, tak mamata mo tau taha, ke whapapau i okune mausia e tau mua, nai whotu ki ai, i he tau mua ke holoki. Ai lahi koe e tukuhau whakaata, mea ofa tukuhau, i he tau e tolu ka hoko mai. Tolu whapoine wa tolu, hoko atu pe, a hono tāna ki o paanga humai, me he tukuhau makehe, i hono ngau e aki hangahi whaunga whaono poni ke toi mau, mo maa opo angi. Tō whapoine wa wha, wakai e tuunga totongi ke ngahi ngau e pule anga kai tau te whito ke ngahi totongi nai te eki wakai i he tau e nima kohiri pe kahwai mo ha whapo kalama malui. Whotutu ngau e ki ngahi whamole tō whapoine wa nima, holoki e peseti o whamole ke wahenga e kau ngau e whapule anga ke ngata pe he mea fua koe peseti e nima o fulma tolu o paanga humai whaloto whanua. Tō whapoine wā no whapatonuangi a ngahi tutuni ngā ue me vahe e patseti a pule anga a ki hono whamalohia o e whaunga ngā ue ki he whekau ake e palani patseti mo tutuni ngā ue pia mo tuku atu a ngahi whatongia ki ngahi potu ngā ue devolution. Tō whapoine ua whumawhitu,
Whapoto yang ngahi ngawe pule anga, tau te whito ke toonga lelei ai ngawe, ai pule anga muhono mahu inga whapa anga. Tau whapo ne wawalu, wakai e la whaanganga ki ngahi ngawe whapa anga, pia muhono whahoko tūtuni ngawe whapa anga. O ku whakakato la whaanganga whao ki hono pule i a paanga, ai pule anga hili e tau e uofulu, talo me he wafe maa wā. Pia o ku kawai i ngahi kupu whao ke toi lele yangi hono tokanga i kina e paanga e pule anga, mohono teu o patseti, moe tol whapo ni wahiwa whahoko, ai tūtuni ngā ue ki ka whapaanga, tolu whapo ni tolu noa, koe mea mahu inga ke tau ngā ue whataha ke longo mo uiange, whalakalaka e whanua pe toi lele yangi mau anga paanga ke whanua, ke tau mateu wange mo toi lele yangi ngahi langa whapule anga ke matatali e whiliwliwa no whamamana no mika te niala ue sia e mo ui e kakai. Whamooni uluaki whaloma whamatala patseti wanoa ua tolu wa wha pesi fitu ki he wangu fulu maua. Ua whaloma ko ngā hongo fulu li poti e kau tapa anga whawahapule anga IMF si ulai wanoa wa tolu. Ma tu unga whika tōngi ma. I kai ki whakahopa minista lao hanga whiunga ke tōnia ki nau tolu o i kai ki nau malawa to tongi hap whakahofunga lao e mōrea i e whamau to tono me te ki nau tolu. Ko mea mauinga ke whai he tokanga ki ai ai kai ke lava e he kakai toko lahi. O kumi pe eke nau to tonu ko wi ke fuma mawhai to tongi loia o mōrea e whenga maari e kakai ke eke nau to tonu. O ha mai me ripoti whatau e potu ngai whamaonga wano wataha pesi wahiwa, me wano wataha wano wa pesi wafitu, ai whatakaha mamafa mo e tapo e tui whamaulahi, o ku more e to tonu e kakai ki e whamau to tonu, pe mo eke nau to tonu, i e mamafa e to tongi o a whakofonga lao, pe kai ke nau lava to tongi ha whakofonga lao, ke whakofonga ki nau tolu. Whatau ke lau e tui whamaulahi, o ki nau tolu i ei e nau kopohia, mo hopo whaniri o kue sia lai taha. O iai e tui ko tau lai taha o ki nau tō koe ni ko kakai o nau i re volo e masiva mo whenga tā ia. E ko peseti e walu o ngai whaniri o ku mao be e nau mo ui me he ngō ue me whamuan manu o matala pacheti wano wa tolu wano wa wha pesi whanga fuma wa. Nā mea e kini sta lau e whemea ke wharerea o tonga hanoa rea i ne ripoti whatau i e whataha e wharerea a tā walo me wano wa tolu o pehe o ku mamafa, ko wi o tosi a ki nau tolu e kau loia o ku nau whai o ko. Kai taim te tau, o ki kai peke whai e ni sa lawa ngā ue ki me au ku what tokanga ki ai e tu i whamaulahi. O tō tau maunu e kau loia, li pot whatau e pot ngai whamaunga wano ua wano ua taha wano ua pēsi tonga fumatolu. Pea kosi tolai whiunga pe ia, ke whai e ni sa ngā ue ki ai, ke whatolahi e kau loia o nau i e whare hopo, pia ke whai tōni e ki nau tolu, pia ke iai e tōn whapaanga ke wahe e ki nau tolu, o ku iai e nau ngai hopo, mo sinoi paanga ko ia, ai to tongi o a whakawafonga lao. I kai ngai tai o kai ke ni whai e ia hanga aue, mo society lawa tonga, ke whatolahi kau loia ki whare hopo, pia mo kore ha tokoni me i muri ki se toa lao. Pia ke sinoi paanga ke ngai aki ke wahe o to tongi loia, e kakai mo sinoi paanga ko ia. Ka whatonga mai tui whamaulahi ki e more to tonu e kakai koe fu mamafa to tonu whafunga lao e more e whamau to tonu maa ki nau tolu koe whatoka ngaia o kumatu o fu mahu inga pea e tuku kia e tokanga lahi taha e ki mista lao ke stolonga papare makoini o kai ke ai ha ofu ia o ka toi whatokanga mai e tui whamaulahi i ripot whata ua no ua tolu ai potu ngā ue whamau anga ai a pohono tua tolu ia. Ka whatoa mai lewa ai ulu e whamau anga e whai lewa hanga ue ki ai i he wawe taha. Ka pau e tua ua whatoa ngā o i kai ki whai ki ai hanga ue pe au tai tokanga le waia tau te whito ki a whatokanga peheni. I e pehe tai tokanga bita i minsta lau ki whatokanga e tui whamaulahi pe a mōre ai totonu na kakai. Ngai whamoani ki mātuunga whikatonga fumanima, ulua ki pot whatau e pot ngai whamoanga wano wataha
pesi wahiva. Report i whakatau e potu ngai whamauanga ua no ua taha ua no ua pesi wa fitu wa tolu. Tolu, whamatala pacheti ua no ua tolu ke ua no ua wha pesi whango furu maa ua. Tari, tolima poin taha. Uikai ke moni e tukua ki o pehe, uikai ke tokanga e kunista lao, ke tokoni e pinau tolu uikai malawa o totongi e whafonga lao. O whatoanga i he pure anga lolo tonga e mahu inga mo whiema o hanga he ngā au e tokoni whakalao ki kakai ko whanuani. Tolima poin iwa. O whiema o pe e pure anga ke whakamaala ala o ai report whakatau e potunga e whamau anga he o piai e tui o whakaunga i hala e tuwa ko e ni. Ai report e potunga e whamau anga. Tolahi o kauloea whafonga lao. Tolima poin tolu. Ko fika koe a kuha he report whakatau e potunga e whamau anga, o ton pe ia whakatau ki toki tariu a kau whafonga lao, law proceedings, i whamau anga o tonga. O kumahu inga ki whakatonga i, ko kauloea whakakatoa ko e ni o kutukwatu he reporti, ko peset i onu ngofulu ai, ko kauloea ko ia nau ngau he ngahi potu ngau e kure anga. Ai a koe. A. Official attention yare, Attorney General's Office. B. Official tare kita ke ngahi. Tala kia kure anga, Director of Public Prosecution. C. Kotunga whamau anga mo prisone, Ministry of Justice and Prisons. D. Pada area Tonga, Legislative Assembly of Tonga. Mo E. Official Ombudsman. Tolong ko fulmani ma poin fa. Og mahui nga fo ki whatonga ai. Ko ngahi potunga au ke hekehe pure anga makehe mi he potunga au e watu o nga. Ai au iai mo e nau kau whafonga lao o whafofua ki he toko taha. He toko ua he potunga au e o kau ki ai a ngahi potunga au koe ni. A. Potunga au tau tai, Ministry of Fisheries. B. Potunga au e whakamatala ea ma o nga iwi ma o nga whakamatala toka ngai kina ngai whakatamaki a takai whetutaki whiriuriwa ko ea mo e malu whakakompiuta Mayday. C. Potunga au e ngahi ngau e lalahi Ministry of Infrastructure. D. Potunga au Polisi, Ministry of Police. E. Potunga au e Kimuri, Ministry of Foreign Affairs. F. Potunga au e Tanak Tukuhau Matute, Ministry of Revenue and Customs. G. Potunga au e ki hingowe me toko ni mo e wā o kau, Ministry of Agriculture, Food and Forest. H. Kautaha malai makapuna Tonga, Tonga Airports Limited, TAL. I. Kautaha Finutaka Tonga, TCC. Tolima poin lima. Ko ni toko si ipe o kau whakafonga lao, ngā whakalao he ngahi business tau taha, pe ko ngahi kautaha i kai whakapureanga. O kumahu inga ki tau ilo ki ai. O ki ai mo kau whakafonga lao, ko ka kai muri, foreigners. O nau maulai seni mo fua ke nau ngahi whakalao i tonga. Ko kau whakafonga lao me tua pureanga, o ki ai hani ihi o nau i tongani. Pea koe tokolahi o nau taha nofo pe o nau ngahi whonua i tua pureanga. Kai whakahoko whatongia mai ki tongani i ngahi hoko o Korea ki nau tolu ki ai. Ka kohono uhinga, ka kohono hingoa o koskau ko toa ia he whika ko ia o tuku mai he ripoti me he whamau anga lahi. Tau lima poini ono. I he lolo tongani, o mahino e kaunga tāmaki o kau whakafonga lao ke nau. Whakakakato e ngāi whakalao mai pure anga e he ki kakai o whanua. Pea o kumooni pe ia e kei whiema o ki whakatokolahi. Ka e makatunga ia mi he tokolahi o ki nau tolu o kuako he tawhakoe. Tau lima poini fitu. O piai e ngahi scholarship. Ako lao he tau kotoa pe ki he mei toko tolu pe nima. Ka mei ko ni ihi pe ia o nau whiema o ke nau ako lao. O nau pai toki kore ki whainga maari e ako. Ka o whakaata mai pe ki he whahinga taha ke whia ako lao ke whai toki. Tau lima poini walu. I tein tatau o kulotonga pou ilahi pe he potunga aue ia mo kau ngā aue e potunga aue ke nau koko atu he ako lao. Pea o kostokolahi e kau ngā aue ko nau monu i ai ke nau labat o whaka osmai e nau ako pe nau foku mai o ngā aue mai whanua. Polo kalama ki piloma ki he ngā whakalao whaka professionale. Professional Diploma in Legal Practice. Tau lima poini hiwa. O whakatoanga i pure anga lolo tonga e mahu inga o whema o ke tō whakatokolahi anga e kau whafonga lao i tongani.
Ya whakahain aki a ngāwe a eknista ko eknista lao attention yare mo university ai Pasifiki tonga ke whakatu mo whakahoko ai ako makehe ko diploma ki ngāwe whakalao whakaprofessionale i tonga. Tau lima poin hong fulu. Nei fufu kamata ai ako ko ini i tonga ni a kosi wa mau fu maua. Pena elama ka katoa i Rifaki ai lo ulu o toko fu mata na ka watu ke ako ko ini i maasi wa mau fu madolo i foma ngalahi. Tatau o ngongo mi university o wat fataha e mawang formatala. Tau lima poin hong fu mataha. O to hoko atu pe ai prokalaman i tonga ni he tauni. Pena kamata ia i siulai wa mau fu madolo. O lo tonga ka watu ki he akoni he toku hiwa. O to tokoni foki e whakahoko e ako ko ini i tonga ni. Ke ni ihi na ikai ki nga whainga maari whakapaanga ke whakaka. Ke whakatoa e prokalam ko ini i fisi. Tau lima ko ini hong fulmawa, ka koe whakahoko koe o prokalam ko ini i tonga ni. O mune toi whakatokolahi mo whakaivia a ka whakafonga lao. Toko ni e putunga e whakamawa ngā ma ki nga tolu o whainga taa ia pe masipa. Tau lima ko ini hong fulma tolu. E ta uas ma hong fulma walu, ne whakotua i e waa e taha e putunga e whakamawa ngā o kui ko senta tokon whakalao piono malu i Family Protection Legal Aid Center. Ko ta whako ini o lotonga ia i kau whakafonga lao i e toku whaa. Ke nga whakahoko no tokoni whare i mo whakafonga i whakalao i kau mamahi. Pe koki nga tolu uesia he ngahi. Whakamamahi i api, domestic violence, i e whakamawa ngā. Ko ngahi ngāwe ko toko ini, o whakahoko tai totongi, ia ko nga osto ea uatu, e ngahi tuku i motu. Tolko fulma nima poin tahwha. Ko senta ko ini na whakaibia whakapaanga e Komsoni o Pasifiki, Secretariat to the Pacific Islands. Ia rea pau whakangāwe me pure anga tonga. Ke na whewahe aki hono whukotu ukoia senta. I me wa mau fumawa, na whukotu ai e waa e taha senta i wawau. Ai ne whakaibia whakapaanga me pure anga Australia, pure anga Britania, mo pure anga Sweden. Tau lima poin hong fulmani ma, o lolotonga whakahoko moe, whakatalanoa moe Komsoni e Pasifiki, ai e nau tolu ni nau tue tokon mai, hana whakaibia whakapaanga, hawa e taha o sentani ki e mahi whanua hapai. Ko ngai whadudu ko toa PN, ko whakataumua ke tokonia ki nau tolu, o whakamamahi i api, pe ke malu e ngahi whamiri e koki nau tolu, o nau tuk la vea ngofua i e ngahi whakamamahi ke hepe. Tau lima poini hong fulma no. Aia koe lotonga ni ko tali he pule anga lotonga i siulai wa noa wawa. Ke whakaiwi whapaanga kakato e senta ke hoko koe wa aia e taha e potunga ue whamau anga. I he siulai wa noa watolu na tali ai ke kawa e senta i wawau ono whahu mai ke whakaiwi whapaanga he pule anga lotonga. Tau lima poini hong fulma fitu. O toi wha te fito e tō mamafa e tokanga e whamau anga ke family. Ko tui ai whamau anga ko ene malo mo hawange ngahi family i lau taktaha api e malawai ke ni liu mo holo e ngahi whaihia mo mau lao he whanua. Tau lima poin hong fulma walu. Ko ngahi ngā ue whalau o whahoko e senta o wha te fito pe ia i lau malu i family wahe ono poin e ua. Mo ngahi lau ke hepe ke ngahi whamamahi family ka wai e lau ke tauhi o ngahi Fefine mali mo li aki nau ngahi husapani ti vai ono poine ono lao ke tau he whanau tai mali vai ono poine fitu lao vete mali vai ono poine hiva lao ki nesicita wha ele pe ki amo mali vai ono poine tahang. Tau lima poine ho fuma hiva o osi wha papau i foki me he lipoti wha tau e senta me he tau e tonu ko mahili atu o ku ke hiki pe a ngahi whika. O haeni e lipoti whātau e putunga ue whamau anga he tau wanoa tahiwa, ke wanoa pasina te au o fulmawha, tau wanoa ke wanoa wataha pasina te au maua, mo wanoa wataha ke wanoa wowa, pasina te au o fulmawha, o tukua te tatau e ngai whika koe ni e ngai whamo oni ke talini. Tau lima poine wo fulu.
O kulahi ngahi matuunga ke he kau gea we sia ngahi family he whai to kona tapu illicit drugs. Kawa malohi pe moe paupalema he kawatu ngahi kupu ai family he po kalama bisa ngawe ke ngahi whanua muli toli foi akau. Ngawe he kakanoi manu mo ngahi sevesi ke pe. Tau lima poine wa fulu mataha, koe ngahi hopo kotoa pe o wha malumalo, he lao malu i family, bahe ono poine wa, o tai totongi kotoa pe ia he wha mauanga, o tatawa i pe, koe hae na tula ke isi ko ia, koe tahaya ngahi tokoni e wha mauanga ke salova ngahi papalema wha family. Tau lima poine wa fulu mawa. O ke pe mo ngahi hopo wha mauanga o whai tutu uni ai pe e wha mau ke o mai haloi a mei tua, ke ni ngā ue tai totongi ki hopo ko ia pene o si ngā ue aki pe ia, he ngāhi ta ulahi me iai. A ia ko hono wha hoko ko ia, a ngāhi ngā ue wha lao ko ia, o ku lau lewa, o kau ke ngahi tokoni whakalao tai totongi. Ai kau whawhawhonga lao, o whatatau ke tūtu uni ngā ue ma ai kau whawhawhonga lao, o sipela mai eni i he tūtu uni whika oloaki, o i ne ua, ai ngahi tūtu uni, Ki ulunganga wha professionale e kau wha whonga lao. Tatau me tūtu uni whika taha po ine wā o ko atu, wha taha me ngahi wha mo o ni. Tokoni whakalao me he society lao o tonga, tō lima po ine wā tolu. Wha tatau ke tūtu uni whika taha po ine ua, a ngahi tūtu uni ke ulunganga wha professionale e kau wha whonga lao. O kutu tau ataina e kau wha whonga lao ke nau wha hoko e ngahi whatongia, ko e ni ha taimi o ku whia mawai e wha mau anga ke nau ngā ue ki a hopo. Palo pale ma tō lima poine wa wha, hange koe au hātu i he pākalafi tō lima poine tātolo ke tō lima poine wawa, ko e whotu koe ni e senta tō koni whalao ma ai pāpale ma family, ko ngahi whakaidia whapaanga ko toa pe ia ai ngahi pule anga mo ngahi kautaha me tua pule anga. O kui kai hapaanga whiunga ia he pule anga lolo tonga ke whahoko ake ha whapaanga e pōkalama pe pōseki who'ou hange koia o tuku mai. Tō lima poine ua whomanima, o lotonga whekukilahi e whawhonga lao he senta, mo e paupalema o e whahinga o nau lava mai ko e whia mau tokoni whalao, he whamamahi api, pe pehe whoki kia ki nau tolu, ko e nau lava mai ko e whinga i ha tokoni whalao o i kai i he tau mua totonu, whatatau ki he tau mua nei whawai e lao. I he whakaukau ko e ni ki hono whotua kau tātou koni whalao tai totongi legal aid, o ku kawi e whakaukau ko e ni hono siofi mo wakahii, pe o ku tāu ke whotuu. He ko hono uhinga o lotonga paupalema pe ho tau whanua he ngahi whaihia ke pe, pe a katoe whotuu hapo kalama pe heni o ku malawa ke hoko. Ia ko makatuunga ke toi lahiangi ai ai whika whaihia ho tau whanua. He lava ai taha kotoa, ke ni ngawe aki pe ai whawhawhonga lao ke nau ngawe aki ke whahao whiaki ki nau tolu topu me hano toku atu tai totongi. Tolu nima poine o wholo mao no. O ku whia mau ke toi whatoa ngā iangi o wiai pe ai toko ni makehe ai wha mau anga ke ni ihi. Ko e o ku ikai ke iai hanau whawhawhonga lao. O ku iai pe ai tūtu uni ngā ue makehe. Tolu nima poine o wholo mawhitu. O ku whawhawhonga i he puli anga lolo tonga ai mahu inga ke tokoni i whakalao ai kakai o e whanua, ka o ku whiamau he puli anga lolo tonga ke uluaki whakaa o e tokoni whakalao ke kakai whiwhine, whanau mo ni ihi o tūla vea ngofua ki ngahi whamamahi i api. Whakamooni, taha whakaloma, tohi tali ai tokoni palemia ke ngahi magatunga, bonds. Ua whaaloma, o ngongo me he University of Pacific Tonga, ka matai ha pōkalama ako diploma i he ngā ue whaalao wha professionale. Tolu whaaloma ai te maua, o ngongo me University of Pacific Tonga, koe lawa i kakato e fōfua pōkalama ako diploma i he ngā ue whaalao wha professionale. Whaaloma ai te matolu li poti whata ua noa tahiwa ua noa. Nima whaloma ai te mawha li poti whata ua noa wataha. Ono whaloma ai te manima li poti whata ua noa wataha ua noa uowa.
Fitu whaloma ai te mauno tutuuni taha poine ua, ngai tutuuni ke o nganga wha professionale, ke kau whafofonga lao. Fitu whaloma pepa whamoni, tali e tokoni palemia ki ngahi makatunga. Aloha ki kutui ko si whiunga i ke ahon. O whiwhia pita ko hi o tau lava o lau ai pesi e te au walua i ahon. Pene peuk toe pesi e whātaha ki a pompong o whiwha maro ki e kaunga au e wharearea. Mō katak lahi o lau whakakato e whunga au e whawhaua lahi au pito koin kono lau ai fotu upa mutari i pure anga. Oi ki toi whia whalo loko hi ko lahi e ongosia i e wharehikin. Ako whamara toi ki o mō lava o mea heni i ahoni ka kato ke whakakato tapokanga. Te tolo e whareki e hongofu a pampongo e ki hoko atu no lau ai fotu pe mutari pe whakitonga pokama ngau ki fotu. O mea ki tau keresu. Koe kia stai ki ko si sukais mō parahi o tōku tamai, whio la marima nioni ki tau tōku tohu wani whaipitai ngata.